tonu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. O le aso fou, ioe, le aso ua olioli ma faafetai le tagata soifua. O lou tagata soifua ma lou tagata ola, ia, o pesepesega na ma moomooga o i latou fatupese e molimoli mai ai ia i tatou le natura o mea o le soifuaga. Faafetai i le Atua o tatou aulia mai ma le manuia lenei foi ituaso, mavae atu ananafi, ia, ma le aso paia o le Atua. Sa feagai ai lenei nuu Amerika i ona sitete eseese, o ona territory, ia ma nisi foi atunuu o le lalolagi, na aso sa faatasi ma lenei atunuu. Ia, sa faatofusia lava i tatou o malumalu tapuai o le Atua, e tofu lava le tagata ma lana tapuaiga. Ioe, o ananafi, ia, na ulufale atu ai nisi ma tapuai atu i lo tatou Matai Silisili, ia e molimoli ai le agaga faafetai, ia o nisi o faatoesega, ia ma molimoli foi nisi o manaoga. E le gata la i totonu o malumalu tapuai, ae faapea foi i totonu o afeafe aupito luga o le tagata lava ia, i totonu o lona lotoifale, totonu o lona lio faaleaiga, ia po o fea lava le mea e mafuta ai. Ioe, e manatua foi e le tuli ina ia, o fea foi le mea e te mafuta ane ai oe i le Atua, ia, e i le tagata lava ia lana mafutaga ma lona Atua. Ae tasi lena mea taua, manatua, pei ua masani tatou i le mea o le nofo o le isi tagata ma faamasino, ioe, ia le mafutaga a le isi tagata, a o le mea lilo le mea lena. O le mea lilo lou iloa ma lou silafia o le relationship a le isi tagata ma lona Atua. Ae pei ua masani tatou i le nonofo ma faitau ia le sootaga a lea tagata ma lona Atua, a lea tagata ma le Atua. Mataluia e tasi lava le tatou Atua. Tatou te tulivae uma lava i ai. Ae a e faafofoga nei la ae faitau mai isi tagata, e oo lava ia i latou o fai ma taitai o le atunuu. Ioe. A talanoa mai nei i le Atua, oka, matautia. A talanoa mai nei, ioe, ae pau lava lea o si tuualalo, e faitalia le tagata po o le a lana talanoa i le Atua, ae leai se leaga e oo lava i le aufaigaluega a le Atua. Leai se isi o latou e faitauina. Ioe, e le mafai ona tatou faitauina na o le Atua na te faitauina o tatou mafaufau. O oe ma au, tatou te pei tatou te vaaia mo mea o mea e faapea ai le isi, ia, e te faamaonia i ana tu ma aga, e te faamaonia i ana mea fai, e te, leai. Mea na e tau o le faamasino fua e le isi o le isi. Ioe. Ola fiafia le tagata ia, tapena fiafia le tagata ia. Ioe. Ae aua tatou te ola faamasinosino. Aua tatou te ola ina ne i faamasinoina mai tatou. Ioe. Tatou vaavaai, tatou te ofo, tatou te maofa i mea ua faia mo oe ma au ma i tatou. Ioe. Tatou te ofo i ana faiga matalasi. O ananafi la, ia, na tatou ulufale atu. Ioe, i le malumalu paia o le Atua, ave le tapuaiga a le tagata lava ia. Laugaina foi e lana aufaigaluega totofi i so o se pulelaa ma so o se falesa, ioe, o pesepesega, o galuega faale aufaipese, ia o galuega a le mafutaga a tinā, ia o le a lava le tau ai lea mafutaga i lea ekalesia ma lea ekalesia, o le aualofa, o le aufealofani, o le a lava, ioe. Pei e eseese lava ekalesia ma le tauga e tau ai le mafutaga a tinā, le mafutaga a tamā, o le autalavou, o le aoga Aso Sa, ioe. Pei o vaega eseese uma nei, o vaega o mea o ekalesia, ua tatou ofoina i ai lou soifua ma lou ola, tatou te galulue faatinoina ai lou soifua ma lou ola faatuatua i le Atua. A o tatou vaavaai foi la ia i latou o lo o fai ma taitai o so o se Malo, manatua foi le Peresetene o lenei atunuu, tuuaia foi a le toatele o nisi, e le o se tagata e talitonu i le Atua. Ia e tele lava tuuaiga i ai. E ui ina sau foi isi alii ma faapea mai, leai o au ou te malamalama i le Tusi Paia, o au o le Kerisiano. Ma le, ioe. Ae o i ina lea afua ai lau talanoa. Aua, no, we can't judge people by their covers. E le mafai ona tatou faitauina tagata i lo latou ma tatou faapea mai, aisea, na e i ai, were you there? Ioe, sa tatou i ai i le amataga o le olaga o lea tagata. O a lea? Faatoa tatou tei ma tatou ofo i mea tulai mai, pe a oo ina faaalia mai ia i tatou le taimi o le Atua. A o oe a ia ma au ma tatou uma, tatou te folau lava e tofu i tatou ma le taimi a le Atua ia i tatou. Ioe. A o lo tatou siosiomaga ma mea tatou te ola ai, ia lena, e na o le Atua na te faaali mea lilo i lo tatou soifua ma lo tatou ola. A o oe ma au, lena, so ia tatou te ola faamasinosino. Leaga e afua mai mauga, ia, o upu e manuia e afua mai mauga. Ae ua le faapena na fai. E afua mai foi mauga, faaletonu o nuu, mea uma faapena. O le aso 13 o le masina, o le uluai masina. O le aso Gafua lenei, o le vaiaso lona lua o le vaiaso Sa. Manatua o le faitauga ia o aso o le vaiaso, aso Sa o le uluai aso. Aso Gafua o le aso lona lua. Aso Lua o le aso lona tolu. Aso Lulu o le aso lona fa. Aso Tofi o le aso lona lima. Aso Faraile o le aso lona ono. Ma le aso Toonai o le aso. Faitauga na o le kalena, lea e faapea ai Iutaia o le aso 7 o le kalena faale-Iutaia, o i ina e fai mai le Atua e malolo ai. Lea foi la e tulimatai ai latou i lea foi lio faale-Ekalesia, o le latou Sapati. A saili lava i le faitauga ioe mai le amataga ma le tala o le Kenese, e sao. O le faitauga lena. Ioe. E a o tatou saili le faitauina o le vaiaso, lea la le faitau, o le aso, o le aso gafua i le faitauga o le kalena feagai ma lenei atunuu, o le aso lona lua o le vaiaso, o le vaiaso. Ioe, o le vaiaso sa, o le vaiaso. O lona uiga, o le vaiaso sa, o le uluai aso o ananafi, le aso lua lenei, seia oo i le aso 7. Ia, ananafi la o le aso tau e le au kerisiano, o lana aso sa, e le taua e le kerisiano le aso ananafi o le Sapati. O le tau lava ia oe ma au tagata o lotu tau o lotu kerisiano, tatou te taua le aso sa o le aso paia o le Alii. O le aso toonai lava ia, feagai ma le aso 7, sao. O le aso 7 o le Sapati, o le aso Sapati. Pe a tatou faitaua, pei la o aso ia ou te faitau atu ai i vaiaso sa. Ioe, o ananafi le uluai aso o le vaiaso, o le aso, o le aso lona lua. Po o ai lava la se isi o tatou e fia masausau le mafaufau i mea ia, o le taoto molimau ola o mea. Ioe, e le tatou te le suia. O le faitauga foi la lea a le tagata kerisiano, aisea? Leaga o le faitau lea a le tagata kerisiano i le uluai aso o le vaiaso sa. Ioe, e ala ai ona faapea mai tatou, e leai lava se isi na suia, o le Atua e ala i lona toe tu manumalo. Ia, o lena. Ia, ou te faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga i lenei aso. Se ua le masino le maumea, o le toatele o tagata ou te le i sau, oka oka e sole. Pei ua tauau ina faatonu mai au e isi, o le a le taimi o le tatou polokalame? O le a le, ioe, e le na o au, matou uma lava, e afua i se a? E afua i luga o gasegase o Malo. Ua fai ma sasa, ioe, ua fai ua pologa mafaufau o tagata. O isi tagata, sole, e ta le 6, e ta le 5, ta le 4 i le vaveao. Ou te vaai atu o le message mai i le a o i nei i Amerika. Ioe, ua faapea loa, talofa e sole i le atunuu sole. Se ua le momoe nei tagata ma se i alapo e o e fai ni galuega ma o a. Ae o uiga ia o mea o lo o feagai ma oe le tagatanuu Samoa. O a? O gasegase o Malo, a o le mea la ou te ata ai, e oo lava ia i latou tino i matutua, Tutuila ma Manua. O aafiaga ia, aisea? O le Samoa, o le Samoa. E manatu alofa i ona tagatanuu, Samoa. Ioe. Faapena, ioe, e faapena uiga o le, e pei o lau, e faapena le agai o lau polokalame i lenei aso, gasegase o Malo. Ioe. O mea ua fai ma gasegase o Malo, ua gasegase uma atu ai tagatanuu uma o Samoa. O ka se le manaia. Ioe. Ina ne i o tatou muamua i gasegase o Malo, e gasegase moi ai ia tatou. Tatou o i lo tatou Matai sili, e na te aumaia le mafaufau matala ma le taiala ia te oe ma au e afua ai ona ma faigofie ona tatou manino ma faasoasoa mai lona agalelei e tatou te fetuutuunai ai lava le tagata ia, ia ma taumafai e malamalama i gasegase o Malo o lo o feagai ma le tatou atunuu i le taimi nei. Nei tatou afe i lo tatou Matai, ia, o ia lava e aumaia le vai malu, ioe, tatou te nonofo ai i lona toafilemu. Se lau faafofoga, tatou afe i lo tatou Matai. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai. Ioe, e moni a upu o le pese ua matou faalogologo i ai. A o lou mamana ma lou paia silisili ese, e toa i ai le tagata. Aua foi a oo mai taimi faigata o le ola, leai lava so matou sulufaiga. Le Atua alofa, fesoasoani i gasegase o malo o le matou atunuu. Fesoasoani ane i ona taitai. O le matou tatalo lea, tuliloa atu ia te oe. Faamagalo matou leaga, faamagalo matou sese, tumau mai oe lo matou Alii. I lou suafa Iesu o le valaau ai. Amene. Ia, pei o lea ua faavave uma mai e le tatou IT le tatou pese le uma. Ah. Ioe, ia, lelei foi lena, faapuupuu tatou, ae o le amataga masani lava lea o le tatou tautua ma le auaunaga. E leai lava se mea e sili ona tatou malolosi ai, ia e pei o lo tatou sulufaiga o lo tatou Matai Sili. Ioe, ia, o le pei o le aotelega lea o lau tautua mo oe i lenei afiafi o le lea, o lona ulutala lena ua faaulutalaina gasegase o Malo. Ioe. A fesili, gasegase aisea? Ua nofonofo lava gasegase. E manatua lava upu a tatou matua a o tatou talavou ma tatou laiti. E savali atu loa lota tina o ta faagaulua mai, ua ta pulupulu mai ma ta pulou mai lota iaafu fai mai. O le a sole? O le a foi le mea ua pulou le iaafu? E ke faamaimai. Ia, o ke faalogo atu loa la o ka fa, ia ua la. Kou te o a e sue mai. O le uiga o le upu a le loomatua, e le sau le mai e sue tatou, o tatou e sue le mai. Ioe. E foliga faapena gasegase o Malo o lo o feagai ma tatou i le taimi nei. Ioe. Tatou o lava e sue le gasegase, e le i omai gasegase e sue tatou. Tatou a, na tatou o saili. Ioe. Moni lava le tala. O tatou lava na o e saili lea, e manao le tagata e faamalie lona loto. E manao le tagata e faamalie lona finagalo ma le lilo i manatu, ma mai atu ai ma tagata o le atunuu. Pesi atu ai i tagatanuu o le atunuu. E ui lea, ia, e tele tatou taimi o lenei afiafi. Ae tatou afea i mea e amata ai le tatou polokalame e pei ona tatou masani ai. Ioe, ne i o tatou vavevave o tatou talanoaia mataupu. E i ai foi le taimi e malosi ai le gasegase o Malo, a o tiute lava ia ma faiva faifaipea, e le mafai ona tatou ese ai. Ioe le atunuu e, ia, o le vaega o lau tautua mo oe. Manatua, vaai tatou te o faatasi lava gasegase o Malo, ma maliliu atu lava isi. Ioe. O isi lava tagata, ua pei ua, it's very stressful feelings. Nei mea e tulai mai. Ioe. Ia, o isi lava tagata pei tau faapena. Ioe. E afua i se a? E afua iā tatou lava. Tatou te o e saili mea tatou te mamai ma tatou gasegase ai. Aisea? E oo foi le mea e tau meaai. Tiga fai mai le fomai sole, se le o le mea lenei e tatau ona e ai ai o na e te mai. Faaeteete, watch your intake. Ae a, e sili musa ai ia tatou, e vaai loa i le fasipovi masima, ioe, ae, mea lea na fai e le palagi le fualaau. E vaai loa, ia, e tiga gugu leaga le isi. E vaai atu loa le paumū o le puaa, ae vaai atu loa le manaia o meaai, fai mai, ae, se leai o le mea foi lena lea na aumai e le palagi, ma le, ioe, o fualaau ia, e afua ai ona faaleagaina o tatou kidneys. Ioe, ona e pei o le tele lava lea o tatou, tatou te faalagolago i fualaau, ae leai o tatou na tatau ona tatou faalagolago le tagata i lona mafaufau lelei e faautauta ai le mea tausami. Mo i tatou o lo o, ioe, o le aso 6 ma le aso 7 masina fou, ia, o toe sauniga o si alii o Taavao ma Alii Petelo, mo i latou e le o silafia, Lea na valaau mai foi se tasi o uso ananei, fesili mai, ia, mo lena afai o e faafogafoga mai oe taulalata mai e te fia auai, ia, o lena, o le aso 6 ma le aso 7 o le masina fou, o le a fai ai toe sauniga o se alii o taavao ma alii Petelo. Tasi lea mea, mea lea ou te manatua ai sia tamalii. Na tatou a muamua oso mai le maliu o Petelo, faanoanoa uma ia, ioe, Samoa, e te iloa uma e tagata. O le aso muamua ae oo i le aso lua, oso mai loa ma le mea lea o lo o, ioe, o lo o faa, ioe, pe ua faatalatala i mafaufau o Samoa. Faatalatala i mafaufau o le atunuu. Ioe, na faanoanoa uma, e oo foi ia te au, o faanoanoa le maliu o si toeaina. So lea e oo i le aso soo ai oso faafuasei mai le faamai lenei. Galo atu ai ma le maliu o si nei, ioe, tamā ma si ona foi sao ia Samoa. Talu talu ai nei mea faavalevalea e tulai mai i lo tatou atunuu. Leaga o mea ia e tau o mea faavalevalea. O le tau sao lava e faamatala ai mea. E afua i se a? Tatou o lava tatou sue faamai. E le i omai le faamai sue tatou. Ia, ia o lena, e manatua foi mo mea o faamai. Pei foi la, po o le a le COVID-19, tatou lava e o sue. O tatou foi lena o atu avatu, ioe, ma faamai ma momoli atu i Samoa. Aisea? Ona o le le faaeteete. Po o le a lava ma le a, o tatou lava e mafua ai ia ona faaletonu ia tulaga faapea. Ia, a o i tatou la e o lo o feagai ma taimi faapea o le ola, ioe, tau ina ou pai i mea ia leaga o lau lava tautua mo oe Samoa, e le mafai ona ou alu ese ma vaega ia. Aisea? E le mafai ona galo ia i tatou. A oo foi ina feoti le vaega ia e nonofo mai le Malo i le taimi nei, ia o lena. E oo e ui ina feoti, ae tatou te, a oo foi ina ou oti au, ia foi tatou te feoti uma. Tatou te feoti uma. Ioe. A ia oti la le tagata, a ia iloa, nona faia se mea sili mo le atunuu, ae a oti la le tagata na o mea valea nona faia mo Samoa, e oti ma le inusia. Ia ua ala. Ua ala ia. E sao le tala. E sao pe sese le tala. Tatou o e ta le pese. Afai o i ai ia tulaga faapea i totonu o lou lio faaleaiga, manatua i le alofa. Ioe, po o le a lava le mea e oo mai a tatou, pe te ita i ai, po o le a lava, a oo mai loa le maliu, galo lava isi mea, talofa e. A o le toatele o i tatou, tiga na oo mai le oti mea se ua make ai, ua make ai. Leaga foi e faapena le mea o le tagata e, ioe, e faavae, o le mea na fanau mai ma ia, e leai se gau alofa o i ai. Na o le a? Na, leai se gau alofa, na o le gau maka'u le mea e oo mai. O au e faapena, po o le a lou ita le tagata, ae pai mai loa tulaga faapea pe aafia i ni mea faale, pau lava lea o se tala talofa e sole. E galo, e le, a o isi lava tagata mo ia lau tala sole. Tiga na vaai atu ua matua oo lava lea aiga, ua matua leai se gau, ua make ai lava, ua make ai lava. A o a fa a tatou, ae pai mai ia tatou. O a ou lagona ae fai atu se isi faapena ia te oe. O le mea lea, soia, soia tatou te tulimatai. Ioe, e i ai lava, e i ai lava tuaoi o mea. E i ai lava le mea e gata ai le toatamai ma le ita tele. Ioe. O gasegase o Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, tatou te vaai la i ituaiga mea na. Ioe, tatou te vaai, tatou te pai ai, tatou o muamua e ave galuega faamaise ia i latou ua aafia i le valaau paia a le Atua i lenei aso. Faamaise atu le siufofoga o le taeao fou Samoa i totonu o aiga, ia, ma alo ma fanau, aiga ma le ekalesia, ia, o le fetalaiga ia Taavaomalii Petelo, e alu lava lenei vaiaso seia oo lava ina tuu ifo oe i le lua, o le taimi lava ou te tulai mai i nei, ou te manatua oe le uso, ia, nai ou alo, aso 6 ma le aso 7 o le masina fou. Usi mai lau faafofoga, faamaise le Atua. O Ia. O siufogoga matagofie a le Kolisi Faafaifeau i Malua. Mea sa latou le upu o le pese na fai mai o mai i lenei vaipuna. Pe se invitation. Pe se valaaulia. O fea e o i ai tatou. E o o le a i le vaipuna. O le a le mea oe maua le vaipuna. O le a le mea au e maua le vaipuna. O le a le uiga o le invitation. Kau ke le o, kau ke o le a i le vaipuna. Ea, kau ke gogofo, gogofo kau ke o le a le a le kako mea maua le vaipuna. Taua na le pese. O le invitation, o le a, o le mea e faamamaina ai tatou. O tua o upu ia, e le o le vaipuna vai e mafai tatou, o le a le vai e puna. O Iesu e puna ia te oe ma. Ioe, ea, e mana ia. A o le upu faamafanafana foi lena, ioe, mo i tatou. Gasegase o Malo. O le mea manino, e le i faia e le Atua faafitauli nei mo tatou. O faafitauli ia o le soifuaga ma le ola. Ae le aveesea foi la e le Atua. O le mea lea la invite tatou. Invite ea, o fea o i ai tatou. Tatou te o i le vai lea. O ai le vai? Ia o lena. O le vai tatou te faalalanu ai. Ia o fea ni vai ua feinu ma toe fetaele ai. A o le uiga lena o mea i tua o upu o pese ia. O lea. E le gata ina e inu ai, e te faalanu ai, e faamamaina ai tatou. Manaia a. Ioe. A o le faamanatu foi lea. O oe, o au ma tatou uma, e oo i le aualii ia taitai i le tatou Malo. E moomia lea i le vai lea. Aisea? Leaga ua matua taitai lava ma le a? Ma le le alofa. Leai ma se alofa o i ai i tagata nei. Ioe. Leai ma se alofa. Leai ma se mea tau alofa o i ai. O le a le mea la e i ai? alofa ane lava le tagata. Mea lea e maua ai faaigoa isi o tatou i le igoa lea, alofa ifo. Ua alofa ifo lava le tagata ia ia te ia. E aunoa ma le vaai ifo i tagata na tuua i latou i luga o nofoa ia. Sa ou lelei ia lou agai sao loa i mea ia a o lava le taimi. Tatou te vaai ia, po o fea tonu le afuaga o mea nei. Ioe. O le igoa o lau polokalame, e fasa le vale, e sao. Ua, le a le mea lea na ou fai atu ai? Na ou pese mai le amataga, o le puna o le matavai o faafitauli atoa nei, o le tamaloa le taitai i le Itu Agai. Ioe. Tatou te fiu ai i fea, e saili i fea ma fea, o le matapou lea ua nei, a lea ua papala. Ioe. Ma o i lava e taki atu i ai lau talanoa i le tele o taimi. Ioe. O le a le mea ua tupu ai? O le a le mea ua tupu mai i le mea lea? Taoto la le tamaloa lea. Ae o le a tatou o ifo la i le a? I le mea e tau o le a faavaivaia ai le vaai a i latou na ave i ai le faamoemoe o Samoa atoa. Ioe. A saili ma fai se survey, ai ua kafi o lai. Sai mea. Just check one mouse. Ia, se i kau charge atu le mea lea ua vaai atu, ua te i le vaai atu lea ua. Mom. Charge o le ia. Se aua ke o mia le mea o ngai. Okay. Tu. Onosai mai lava faamolemole. Le mea na ua. Ua ke o mia le mea. Man. Ia, o lena, a, ua foi si mea kākou e faapea. Sao ai le tala a le faifeau foi, toeitiiti ona outou le toe vaai mai foi lea ia te au. Ioe, a uma foi ona faapea, ia lea foi ua outou toe vaai mai, ia faapena. Ia, leaga o si ou toalua, ia e le i iloga ona lelei i tua i tua i tatou masini i tua. Mea lea, ia lava mai lava le onosai, ia pe a tau. A o Samoa o le tatou vaai atoa i le atoaga o le faaletonu ma gasegase o Malo o lo o tulai mai i le taimi lenei. E silasila totoa i ai, e le gata ina fetotoai e o fai taitai o le Malo, ae ua fetotoai atu ai ma le atunuu. Taoto ia mo mea o supporters, taoto ia po o ai e lagolago i i, po o ai e lagolago i i. A tatou saili o ai e i ai le ila o mea ia, tatou uma, we are, all of us. Tatou uma lava ua aafia. Ioe, a saili foi, o ai o i ai ila i le au taitai ia? Le a le vaai a Samoa ia Tuilaepa Sailele? O le a le vaai a Samoa ia Fiame Naomi Mataafa? O le a le vaai a Samoa ia Laauli a le Malietoa, Polataivao Fosi Smith. Leaga o igoa laualuga ia, o lea ua mataitu, ioe, ua mata i ai le atunuu. Ua fai ma matai a Samoa. Ina lea na ou fai atu, ina e sau ai le upu la i le tatou atunuu o le matai, o i latou e mata i ai le atunuu. E afua mai i ina le upu o le tatou atunuu o le matai. O i latou ua mata uma i ai tagata o le atunuu. Ioe. O le a la lau vaai ia Laauli a le Malietoa, Polataivao Fosi Smith? O le a lau vaai ia Fiame Naomi Mataafa? O le a lau vaai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi? O i latou pei o lea e mataitu e Samoa aoao, Samoa atoa, ia latou tu ma aga. O tagata nei, e le o toe lilo i le vaai a oe Samoa. So o se minoi a tagata ia, every little step, every single word they say, e faitau uma e Samoa. E oo ia latou, ioe, e oo ia latou press conference, press releases e aumai, e tatau ona fai ma le iloa, o upu uma e talanoa mai i luga, ua faitau e Samoa atoa. O upu uma e gagana mai ma pau mai i o latou fofoga, e leai se upu e le toe mafai ona toe faavasegaina e Samoa. Ioe. Tasi lava le mea tatou te faitauina i tagata nei, o ai tonu tatou te mulimulitaia le mea tau o le alofa ia Samoa. O i Samoa, o i e fai i ai lau faaiuga. O a mea na fai e lea tagata, o a ni folafolaga na fai e lea tagata, o a na taga, o a ona uiga, o a na upu na folafola ia Samoa, ma o lo o oo mai le taimi nei, o a na mea o lo o fai i le atunuu. O a na taga, o a ona uiga, o le a lana pupula, o le a lana tautala, e fua mai i lena, o le a le vaai a oe Samoa. Leai ma se mea lava o mea a tagata nei e fai, o toe lilo ia te oe Samoa. Ae ua faanoanoa uma le atunuu. O le majority o Samoa, i latou ua iloa faitau mea, lagona uma le faanoanoa i mea ia. O i foi la, e iloa ai le tagata e poto mea e au i ai, ma le mea na te iloa le tagata e tau i ai lana lagolago, ma le mea ma le tagata e le tatau ona toe lagolagoina. Ioe. A o tatou vaai i le 5 tausaga talu ona tulai mai ia le faatuatua i le Atua Samoa, o le a le mea na tatou vaai i ai? Taoto i lagatonu mea lelei, faataunuu le tele o folafolaga na fai. A o le a le mea na tatou vaai Samoa? E ui ia ina folau le sa o Samoa ma see le sa o Samoa, e le i faaitiitia ai le mea tau o le a? O le taufaaleaga. E le i faaitiitia ai le mea tau o le taufaaleaga e nei tagata. O ai la e pau i ai? Tatou te le tuuaia Sailele. Leaga aisea? O ona faiva ia. O le a? O le taufaaleaga. A o ai la tatou te tuuaia? O taitai o le faatuatua i le Atua Samoa. Aisea? Ua fall i mea i mailei ia. Ua fall taitaiga a le faigamalo o le aso i mailei a le fai mailei ma ana fili, ma ana au. Ioe. O i la, e tatau na vaavaai totoa i ai ia lo tatou atunuu, po o fea tonu Samoa o agai i ai lou lagolagoina o le mea moni ma le mea sao. O lau tala lea e fai atu, afai o i ai ni tagata e lagolagoina ia Tuilaepa ma le HRPP, na o upu leaga upu latou te lafo mai ia te au. Taimi nei. E na o palalauvale lava mea ma faaleaga au e tau i le lagi. Aisea? Leaga foi latou te le lagolagoina le mea ou te lagolagoina. That's nature. Natura na o le ola. Mea na leina ou le ita i ai. Ua, ou te ita. I'm a human. I'm a human being. Ou te ita i ai. Aisea? Leaga e tatau na ou le fiafia i leaga lea palalau vale mai ia te au. But the main point is, my main concern is, ua lagolago a malo latou le iloa, o le aafiaga o le atunuu lautele, lea la ua tatou vaai ai. Lea ua tupu mai i le taimi, lea ua talie, without knowing, lea ua stuck ai ma le a, ma le poloketi miliona. Lea ua fai tele tala e faifai ai. O le fesili i le mea lea, i le miliona, e mafai e le tagata lea ua tofi faafuasei e le fai ma taitai, ona o le a? Selfishness. E manatu le ua fai ma Palemia i lona manatu. O le upu lea ua faaaoga e Fiame i le mea lea. Le a le upu lea ua faaaoga e Fiame i le mea lea? Se taimi ona utaina lea o lana press release, lea na release mai nei se taimi o nei. Ua outou faalogologo uma lava i ai. Ioe, na ua outou faalogologo uma lava i ai. Leai ma se mea e lilo i lau silafaga ma upu, lena e sau ai le upu, ou te le taliaina, leaga ou te le i faalogo faatasi o faapea mai ua faamanatu Laauli e faaleaga ia le pati. E i ai le upu lena na sau nei lana, ou te le iloa la, po o fea na aumai ai e Fiame le tala lea. Ou te le i faalogo faatasi i se tulaga faapena. A ia manatua Samoa, e i ai foi faults o Laauli. E i ai faults o Fiame. E i ai faults o Tuilaepa. But o le aotelega o mea tatou te tilotilo i ai, o ai o i latou nei na faia se mea sili mo Samoa? O ai o latou nei? Fiame, Laauli, Tuilaepa. Taoi le taimi, o ai o le toatolu lea? Tuilaepa, i le 40 tausaga, po o le 23 tausaga i lana taitaiga faapalemia. Fiame i lana taitaiga i le 4 nei tausaga. Laauli i lana taitaiga faa-Taitaifono, faa-le-Minisita ma le tagata na tapenaina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua a tatou fesili nei, o lea ou te vaai atu i le tagata lea e fai mai lana i luga i i. O lea e fai mai le tagata. O lea tasi lea mea pei o lea e faafuafua ai loto o tagata. O le a? O le ownership. Ownership o le a? Vaega Faaupufai. Ioe. Silasila totoa oe Samoa ma fai i ai lau vaavaai. Aua ne i e vaai i luga o lou vaai lou ita ia te au, ma le mea lea ou te talanoa, ae te vaavaai lava oe ia, po o ai tonu o le toatolu lea, na benefit ai Samoa. Silasila la i le mea lea ou fai atu ai, i le 40 tausaga o le HRPP, na i ai se taimi o le tausaga na maua ai lou itumalo se miliona. Na i ai se taimi o le tausaga, manatu, tatou te talanoa loa i le miliona. That's a lot of money. A lot. A lot of money. Ioe. Ae le i tupu foi i le atunuu o le Pasefika, ma, ia, tailo foi i le lalolagi, Niu Sila ma Australia. Ou te le iloa pe na tupu se mea faapea. Po o a lava la tala e taumafai e faaleaga le mea lea, leaga o that's our nature. O le a? O le taufaaleaga. But what happened? Ua tupu. A le ua soo itumalo, pe le i atoa la le 2-3 miliona. But one thing, Samoa, what happened for the very first time in history, not only in Samoa, the whole South Pacific, including New Zealand, Australia. Never happened in history. Pe le i atoa le 2, 3, 4, 5 miliona. But still, na tilotilo le i ai, o ai o le toatolu lea? Afai o Fiame, ioe, can be. Why? Leaga o ia o le leader. O lalo o lana taitaiga. A fesili, na amata e Fiame le vaega lea. Did Fiame ever walk out of the parliament and started the fast? Did she? E la la tatou talanoa i upu sao. Lea la tatou talanoa i le mea aisea, lea la tatou fetagofi tatou te leaga tatou te talanoa loa i mea ia, tatou te o auiliili mea ninii ia, ina ia faamalamalama le tagata lotoleaga. Mea lea lea na ilitata Tuilaepa po o ai ma ai, e le o Fiame, e le o Valasi, e le o se isi lava e tulituliloa e le tamaloa lea. But who? Laauli a le Malietoa. Lea ua 4 tausaga, lea la 5 tausaga, e le malolo Tuilaepa. Aisea? Leaga foi ua leva ona nofo i le suamalie o mea ia. E leai ma se isi. That's one and only person removed him from that, from that chair. Na o ai? Laauli a le Malietoa. Mea na lea na ilitata le tamaloa lea. Tau te o fua i fea ma faamatala ma faamatala, o outou foi Minisita i outou, o ma lo outou loa. Tou te, you are not even understand i le mea na e tutū ai outou. Ioe. E fiu Fiame tau faamatala lona atamai faaletulafono. A ou fesili lava au ia te au, Fiame, afai la o le rule of law o lau matafaioi, o le fesili, ua aafia Laauli i le Tulafono? E sao. A lea ua fai moliaga. O le fesili, timing, tatou o le taimi. Taimi na fai ai moliaga Fiame. O le fesili, o fea o i ai tagi according i le taulealea i ai i totonu o na moliaga ia, faatoa fai lana tagi ia Me last year. Le faalogologo uma e tatou atunuu. A fesili la, o fea la tagi a Laauli na muamua fai, ioe, same charges mea ia, o le a? Defamation. Ua i luga uma upega tafailagi le tautino o Tuilaepa ma Limoni, o Vaele na maliu ai le tama lea. E iloa lelei e Laauli o laua na oti ai le tama lea. A lea ua omai fai moliaga, ae le o ni moliaga e agai, ioe, e sue le tagata ai. A lea ua pei ua foliga mai, e ese le mea la ua agai i moliaga. Fea le rule of law, Fiame? O fea o taoto ai pe afai e moni o mea ia tatou te saili ai? Lea ua faataunuu le tagi faatoa fai ananafi. Ma le tagi a le, o fea o salu i ai mea ia? O fea le moni ma le faamaoni o mea ia? Ioe. Le tatou o ai i mea pe a faapea o lea e aumai e tamaitai Palemia ia le mea lea, o le a? Rule of law. Ioe. O fea tagi ia? Aisea ua faamuamua ai tagi ia? O fea o taoto ai tagi na muamua fai? Le lelei le tatou talanoa i mea ia. Ioe. Lelei le tatou talanoa i mea ia. Aisea? Leaga la o le faatoa, le ua molia Laauli i le tagi faatoa fai ananafi, fai ia Me. A o fea tagi na fai i le amataga o le tausaga po o le tausaga i ona tua atu foi? O fea? O fea ua salu i ai ngā tagi? Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, E uma ana ou tuu atu laia lea o lau press conference, te iloa. Tailo Samoa i lau faalogologo. Tailo i lau faafofoga i le press conference lea. Very defensive i le ou taliga. Very defensive le talanoa. Ioe. Le ala uiga o lea tala, e le tali sao, ae tasi lava le upu na ou faalogologo i na leila. Na faamatala uma ai le upu na ia faaaogaina, o le upu, o le a le tau o le upu? Regret. Fesili le isi, le a sou silafia? Ua le faataunuuina le tele o mea. Ioe. Ata le tagata amio leaga na faia le amio leaga lea o le a faamalepe, to destroy from inside. Ata e, te vai mo le Satani ae ata. Na. Ua tau le tā. Fia me te le vaai i mea ia. E te le iloa ma i mea ia. E te le iloa to i lalo i mea ia. Ioe. La e mafaufau la na o lau afioga. Faafefea tagata tuua oe i luga o nofoa na. Ioe. Le manatu e oe na oe ma, ioe, ala faafefea tagata na tuua oe i luga na. O lau rule of law na e te taumafai. A faaopoopo faatasi mafaufau o le atunuu, ma si ou mafaufau. Na iloa le eseesega. Bind together mafaufau o le atunuu, a tou te iloa foi. A oo ina fai, fai ma fai pea tala a le atunuu ma fetuu outou, tou te iloa le iuga. Tou te iloa le iuga. Nga ua oi tagata. Oi tagata i le le moni ma le faamaoni o outou faaiuga fai. Leai se alofa o i ai. La a tou tulituli aupū la le tagata. Faafefea tagata na tuua outou i luga o nofoa na. Tuu outou feeseeseaiga. E le manumalo outou feeseeseaiga i lo outou faia o mea sili mo Samoa atoa. Na fesili le isi le media na leila, o oe e taulagi o le pae ma le auli. E le o i ai sou finagalo e toe sau o oe o le pae ma le auli, e toe auli mea ia. Le a lau tala, so defensive le tali. Le a le manatu o oe? I oso mai foi se isi leai, o lea ou te talanoa sao atu. Leaga o lou faamoemoega atoa, you are my leader. You are my prime minister. You can do the best for me and my family. Ua, e te le fia toilalo. A fai foi ua i ai le manatu o Laauli, ioe, o moliaga, e mafai foi, o Laauli foi o le tagata soifua, o le tagata ola. Tele lona sao i le mea na ala ai ona faa-Palemia oe. Ioe. Tau te fiu fua e fealofai tala. O nei e iloa ai. A e talitonu Fiame lau tala, a e alu e fai le survey Samoa atoa, toaitiiti lava tagata e lagolagoina oe. Toaitiiti lava. E fuli le atunuu atoa. A toe fai nisi palota, o la e fai se palota i Samoa. I'm telling you the truth. E fuli aisea? Leaga ua vaai Samoa i se mea faatoa tupu muamua ia Samoa atoa. Pe le i tau lau o le faamoemoe e 5 miliona, but at least ua tutū faleaoga o nuu, ua totogi pili. Na tupu muamua mea ia, Fiame, Laauli. Na tutupu muamua mea ia Tuilaepa i lou 40 tausaga. It ever happened when you were in power for that long. Na tupu muamua. Never happened. Never. A o lau tala lea fai atu. A outou o ni e fai se survey i Samoa i le taimi lenei. Na o tagata laiti ai e loto leaga e tali mai ia te au, yes. A o lea ou te fai atu. A toe foi Samoa e fai le palota i le taimi lenei. Majority are fast. Leaga aisea, e moli, mea lea le tau o le molimau galuega. E le i tupu muamua se galuega faapea. Never happened. Ioe. A tou o ane ni e toe fai faataitai, o e fai le palota, Afai o le a le mea, toa 12, toa 13, toa 14, toa 15, pe toafia tagata ua lagolagoina oe Fiame, faataitai lana oe fai lau tala lea fai atu. Lele ua tilotilo ua toe lavea atu le epa i lana Tulafono o le a? Mea lea o le faasasa o tagata feoai. A, lea ua toe lavea ai i i. E le mafai ona outou savavali i se mea, toe foi e fai le tou palota. Faataitai la le tala lea fai atu. O la e fai le tou palota laiti. Leai ma se isi o outou e toe tu mai. Afai foi e toe tu mai se isi o outou, tou te omai ma le tala a lou itumalo, foi i le FAST. Otherwise, sui le sui e alu e ave outou. Aisea? Ua tupu mea lelei i totonu ia Samoa. Mai ia i le matafanua, e paia le siufanua. O le a? Develop Samoa at the same time. Lea na tatou vaai i le fono lea na uma atu nei. Lea na tatou vaai Fiame, o ai na avea uma ia credit o le mea lea? You! Ave uma e oe credit o le CHOGM. Le usugafono. E le i avea e nisi faipule po o nisi. Ave o oe, o oe toatasi na tietie i ai le tauleleia o le fonotaga a atunuu o le Commonwealth. Aisea? Because o le taitai. Ave oe credits. Ae na a le mea na tupu? O le a le mea na tatou vaaia ia Samoa? O ma le talalelei, na mafua o le a le vaaia ma le Samoa? Mafua ona ua maua tupe i itumalo. Ia ua la. A foi na i ai le fono muamua faapea na fai le SID, SIDS. E le i faapea Samoa. Aisea, leaga e le i i ai ni tupe a itumalo, e atiae ai itumalo uma. Tou te fiu e natia mea ia, le tautala, mea lea e tau o le tautala galuega. A o le taimi o Tuilaepa, e leai ni galuega na tautala. Aisea? Leaga o tupe na avatu i fafo e malo tetele i under the same name Samoa, na fai ai fale tetele, na atinae ai mea ia. E le ni tupe na raise e outou ni funds under your name, HRPP. O tupe na donate atu e donors under the name of Samoa. Ae le i lelei foi na tou atinaeina Samoa i tupe tele na avatu le misela. Isi mea uma na avatu. Aisea? Le iloa po o fea o i ai le tele o tupe. Pe a fua i le atinae o Samoa, within 40 years, e le o le ituaiga vaaiga la e tatau ona i ai Samoa. E le o le ituaiga vaai lena. Ioe. Ae talofa e, aisea? Leaga le faautautaga, o ai e tele ai? Ia lena. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faataitai na fai lau tala lea, toe o e fai le tou palota. Na tou iloa, e talitonu foi la oe Fiame, leaga lea sa ou talanoa recently, na ou talanoa i le mea o le a? O le aiatatau a le tagata. Vaai le fasi a le vale ae taunuu. O le 3, 4 po o le masina talu ai na ou tuituia atu lava le mea lea o le a? O le aiatatau a le tagata e fai ai lana palota. Ae omai oulua ma Tuilaepa, e te lua omai ma le tala lea. O le a? Ua tasi lou itumalo ia maua. A lea na fai atu lau polokalame, sese i sini. Tatau na toe vaai Samoa i le mataupu lea. Aisea? Leaga o lea ua taai faafala ai ma le tagata e fia palota, e le na te le lagolagoina uma le FAST i totonu o Lotofaga. E sili ma le 100 tagata la i totonu o Lotofaga, o le HRPP, e fia palota. Ae a le mea ua tupu? Taai faafala i lalo o le mea lea o le a tasi le itumalo. A o le talosaga lava, aua le toe faia. Aua le toe faia lena mea, voice le leo o le tagata. Leaga tatou te o loa i le mea e tau o le a? Tatou te o loa i le mea e tau o le aiatatau a le tagata. Aua tatou te taaia faafala tagata o le itumalo i lalo o le mea lea o le a? E oo foi lava i le pa. E tusa pe fai mai na Palemia Tuilaepa, tautala ma le sao ma le amiotonu, e ova ma le 100, 200, 300, 400 tagata la i totonu o le pa, e le, latou te le lagolagoina le HRPP, meaning latou te le lagolagoina Tuilaepa. A ua ala nei na sau i lalo, e sau i lalo o le igoa lea, ua tasi le itumalo. There's no such thing. E tau o se tasi se itumalo. Leai se mea tasi faapena Samoa. Tatau ona toe vaavaai ai. Lotofaga, saili i le tou palota. Sue se isi o le FAST e sau i Lotofaga. Lepa, sue se isi o le FAST, trust me lau tala lea e fai atu. E lagolago uma e Samoa le FAST. Aisea? Ua tofo i le mea tau o le a? O le tuulima atu o le miliona i o latou lima. Pe le i oo i toatele o aiga, aisea? Leaga le faautautaga a le tagata, o lea e taitai i totonu, a o lea ua matuu atu le tupe. Ua uma ona saini le Malo. Ua uma ona saini le Malo. E ala. Na i ai se mea faapea na tupu ia Samoa talu mai na faavae Samoa mai le amataga? Leai se mea. O le molimau ola lea Samoa. Outou uma o lo o i Samoa, vote le FAST. Aisea? O le mea lea e atinae uma ai itumalo. E ala ona tele tala, o le loto leaga. E tau faaleaga, e taumafai e faaleaga le poloketi lea. Ua nei fia mea le mea lou. E le i vaai, e le i tau lava lou taofi, la tau sisi ea lou la e tau i fea. E leai se taimi te lua fesootai ai ma faapea atu Laauli faapea ma faapea ma faapea. Po o le a ma le a, o oe o lo o i ai le foe o le atunuu. O lo o e tu i le foe. Ioe. Ia lea la ua fai. A fai fai nei moliaga o lenei Minisita, ae sau moliaga e le e mamā Laauli ma mea ia, o le a le tala e gagana ai oe? O le a le tala e toe gagana ai ia le tatou vaega Minisita ia? O le a le tala e toe gagana ai tatou? A fai nei e talitali, talitali, ae sau le faaiuga o le faamasinoga e mamā lea tagata. O le a le tala a tatou fia mea e fai i le mea lea? O le a le tala a tatou e fai i mea ia? E tasi lava le vaai a Samoa ma i latou uma e lagolagoina, e aafia outou uma i faufauga o mea ia. Aisea? Ua outou faalogo i le leo mai fafo. O le leo mai fafo ia, e talepe ia fasioki lava le tagata lea. A lea ua e gagana i le upu lea na gagana ai Tuilaepa. O le a le upu na gagana ai Tuilaepa? Na sau ia te au e faaaoga lou tofi Palemia. Lea ua e gagana i le upu lea. Nei ia recently na ou faalogo ia te oe. Aisea? E afua i sea? Ioe. Vaai, outou uma lava Samoa. Mea na le na le fiafia lau polokalame e talanoa Samoa ia te oe i le mea lea o le nature, natura. O tatou, e i ai le mea e tau o le jealousy. Aisea? Leaga e mafai foi ona tatou vaai i ai ma le Tusi Paia, o le Atua, o le Atua fuā. Ae ala la na fuā le Atua, o le alofa i lona nuu Isaraelu. Tiga na avaga solo Isaraelu i tupua, e ifo solo i tupua, ae mulimuli ai lava le Atua e fuā. God tries so hard to create something ia toe afua ona toe avaga mai ai back to his God, le nuu o Isaraelu. O le mea na naunau ai le Atua ia toe foi mai lona nuu ia te ia. Ioe, aisea, e oo foi le Atua ia e fuā. O faigamalaga ia na omai ai le tatou Malo i fafo. O le tasi foi le mea na ou vaai i ai. Na ou vaai i ai i le a? I le attention o le atunuu. Aisea? E sili atu lo latou lagolagoina le afioga i le Laaulialemalietoa, nai lo ai? Nai lo le Tamaitai Palemia. O le tala moni ma le faamaoni. O le a la le mea tupu i i? Jealousy. A saili le ownership, jealousy. A saili o ai na amata, e tupu ai le fuā. Ioe. O le mea na o lea tulai mai. A fesili la i le suiga i le taimi nei, afai la ua ola e lagolago, o le a le igoa le faaaoga i le taimi nei? E le mafai ona faia se isi Vaega Faaupufai i le taimi nei. They understand the law i le Tulafono. O fea e tutu ai le 12 o Minisita lea e i ai? Lea la te faaaogaina le igoa FAST. Aisea, to continue. Le a le upu, le a le mea ta tilotilo i ai. Ua outou tuua le Vaega Faaupufai po o le a le a tonu le tulaga lea e i ai. Afai ua outou filifili lona uiga lea tou te o i lalo o le suafa Fiame ma lana tofiga Palemia. A le lava e track lava e outou le suafa, le igoa FAST, aisea, leaga e le mafai ona outou faavaea se isi Vaega Faaupufai i le taimi lenei. Otherwise, tou te toe o la e fai tou palota. Tilotilo mai loa le pau lava le mea le, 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 le mea le saili mai e le tagata le i tua o mea ia, snap election. Snap election. For what? Ia, o lena. Ia, tele pea le mea, foi mai le pese lea, ona ou taina loa laia lea, o le press release a le Tamaitai Palemia. Na outou, tatou faafofoga, tatou faalogologo uma lava lea i ai, tatou o loa laia lea, se i fai po o le a se tatou tala e fai i le mea lea. Ua ou iloa mautinoa o tumasila loa pe maua se avanoa. Se i afea nei se nofoaga tasaasaa pe talia la tatou maaga. Taui ane i se mea tuufua ma le lafulafua. Ona o fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Vaai ai o fofoga lou teena o lagona i le po ua sola. E ui ina motu faapei o se pole moni e tau i e pologa. E whaatai ia so uma ia puna mafaufauga ia mo se tali tutusa. Ai whaatali se i lafo ata o le afiafi ae ta faafesagai. Aulu lou nanamu i lou fatu e liu le pope o fetukupula. Ona o fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Aulu lou nanamu i lou fatu e liu le pope o fetukupula. Ona o fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. O alofana. O alofana. O alofana. Au fai pese puni la vaa, ia, ma le pese na o ou alofana. Usi me na faafofoga, le lau taina atu ia le mea lea. Na ua outou faalogologo uma ia, ae se i o tatou vailia, fesili a le media, ia ma tali a le tamaitai Minista. A le tamaitai Palemia. Usi me na faafofoga. Faafetai lava. Lau Afioga lenai, faatalofa atu foi i le mamalu o le vasega o le au faasalalau i lenei taeao. Ia, tulaga faaalupe e masani ai foi le tatou atunuu. Atonu o lena ua tufatufaina atu ia se faaaliga po o se faasalalauga o lea ua maea ona tuu i luga o tatou upega tafailagi. Ia, atonu po ua maua se avanoa e tou te silasila ma faitau i ai, pe faafogafoga foi. Is it up? No. Ia, atonu o lea e manino le auga o le faasalalauga, o mataupu afua mai i moliaga o le sa umia le tofi Minisita o Faatoaga, Faiga Faiva, ia, ma nisi o laasaga ua faapena ona tulai mai i le tuueseina atu ma le Kapeneta, ia, o nisi foi o faaaliga a le Vaega Faaupufai, ia, aemaise foi i le faaiuga foi na fai ananafi mo nisi o Minisita o le Kapeneta ua faapena ona faamalolo. Ia, e fai sina umi o lau faasalalauga lea na fai, ae a faapea o lea ua mafai ona outou maua le auga o le feau. Ia, e le taumate o le tele ia o tou mau fesili o lo o fia saunoa mai ai, ae pe lelei le tatou fai mea faasolo. Ua lelei. E pei o fesuiaiga ia e i ai, e faavae i luga o le mataupu foi lea o le faatuatuaina po o le le faatuatuaina o lau taitaiga. E tatau lava la ona amata i le Kapeneta. Ia, o lea la ua vaea ai le toatolu lea na vaea ananafi i le faasologa o matou talanoaga. Ia, moni lea la ua avanoa ai nofoa o le Kapeneta. Ma o le aso a taeao o le a faailoa ai ia faipule suitulaga i le Kapeneta e agai atu i Matagaluega ia ua avanoa. Tomorrow. Lau Afioga, o ia oe a le atoaga o le taitaiga o le faigamalo, ona o le taimi lenei, o le salalau o faamatalaga ia e le o toe ia oe le numera, e matua tele lava. Ma o le lumanai i le taimi lenei, ua matua taata ai le Malo ua le iloa po o ai lea e taitaia le Malo. O si tuusao ia lau Afioga. Ia, faafetai. I le taimi nei, o lea e ia te au lava le tofi Palemia, na faia i ai le faaiuga a le Palemene o Samoa. O le Palemene foi la o Samoa, e faia lana faaiuga pe faaauau lou Palemia pe le faaauauina. Sivave lau Afioga, e faatalitali uma la i le fonotaga a le Palemene i le vaiaso fou. Ia, e i ai le fono a le Palemene i le vaiaso fou e ono tupu ai. Ioe. Ia, o le mataupu ua tulai mai, ia, ua uiga ai foi i luga o tala i luga o upega tafailagi. Ia se vote of no confidence na faatino foi i le Vaega Faaupufai. O le fesili tuusao la lau Afioga, o le a sou finagalo i ai i ia faamatalaga ua aumai i luga o salalau solo i luga o le O le o faaiuga a le pati, ia o faaiuga lava a le pati. Ma e pei o le mea lea ua tilotilo nei i ai, pei o le fesili lea na aumai muamua nei, e mafai e le pati ona aveese lou taitai, ae le mafai ona latou aveesea lou Palemia. Lau Afioga, o le o le upu lea faamamafa i o le le faatuatuaina. Pe mafai ona e saunoa i le tulaga po o a ni vaega o le taitaiga faa-Palemia lau Afioga ua mafua ai ona ua Ia, o le mea lea ua tupu i le Vaega Faaupufai, ua avea ia le moliaga o Laauli, ua tupu ai se manatu muamua, sa le tatau ona tupu lea mea, aemaise o lea e tumalo ia le Vaega Faaupufai. Ua tupu foi se manatu o ni faufauga lea ua fai agai i le afioga ia Laauli. E le gata la i faufauga i tua atu o le pati, ae pei ua i ai se manatu ua tupu o se faufauga i totonu o le pati ma amatamea atu ia te au o le Taitai. Ia, e tau ina manino, o le aafia o le afioga ia Laauli i le mataupu lenei, na tou te silafia. Ua leva ona saunoa ma faailoa ia lona foi manatu i lenei mataupu. Sa ave i ai le fautuaga, sili pea le taatia i leoleo, o le matafaioi lena a leoleo. Ia, ae peitai e faaauau pea ia le finagalo o Laauli i luga o le agaga na te fia tuliloa le amiotonu. O le mea la ou te fia faamanino, e le o se mataupu lenei na talanoa ai le Vaega Faaupufai, o le a fai se tapenaga faapea. O le finagalo lava o Laauli ia. Ae ina ua aafia loa i le faagasologa o le mataupu lea, ia, pei la lea ua faatupu ai ia manatu. O le matou mafutaga a le pati, a aafia se isi, e mautinoa lena mea e i ai le tiga alofa, you're empathetic, sympathetic, ae le faapea o le a foi lea tosoina atu i ai e alu atu i totonu o le mataupu lea ua faagasolo. O le mataupu lea ua faagasolo, o le mataupu faaletulafono. And it's very inappropriate. Ma o le mea lea e pei e ua tulaga ese ai le mataupu lenei i felauaiga ia e fai. Lau atu ia Laauli, lau mai le isi itu ia Ia, o le pai atu ai si mea sia, le tatou tilotilo lelei i ai. E sao lava ia le Tamaitai Palemia i ana saunoaga, ioe, ia manatua, o lo o faitau atu le atunuu. Mea muamua lana tala lea na aumai e fai mai e mafai e le Vaega Faaupufai ona aveesea lona tulaga taitai, ae le mafai e le Vaega ona aveesea lona tofi Palemia. So tasi la lena mea lelei pea ona faamatala, aua e le lava foi la ia se tatou foi loa, po o fea tonu, pe a tatou o i filifiliga, e filifili mai e itumalo lou tofi faipule. Na omai loa lou tofi faipule nei i totonu, ua omai ma le Vaega Faaupufai e alu i ai. O le Vaega Faaupufai la, latou te filifilia ia le vaega, ia le tofi Palemia. O le Palemia la, a uma lana tofi le Palemia, ona tofi loa lea le Palemia lana Kapeneta, o le mea patino tauia, e sao la le Tamaitai Palemia. Lea ua tatou te tilotilo i le taimi, timing, timing is very important. Lea la ua uma ona tofi le Tamaitai Palemia, lea ua pei o lea ua avea uma lava mea ua tulai mai i luga o moliaga o le Minisita ia Laauli. Pei o tasi o i atoa lea ua taoto i ai ia le tuuaia o luga o le... Ae pei ona ou fai atu, e le o lilo i le vaai mai le amataga o le Vaega Faaupufai ina ua tofia lana Kapeneta na ia te ia lalo o le pulega o tagata tafafa mai ma le seia maea le faamasinoga o Toesulusulu Cedric. Le maimoa uma i ai. But the law is law. Tatou silasila totoa i mea ia. Ioe. Ua i totonu, ua taofia. Ioe. Sa i totonu i toe sulusulu Cedric. So, o fea o taoto ai le loa i mea ia? O fea o taoto ai? Aafia le alii Sui Palemia i tuuaiga. O fea o taoto ai mea ia? Even the Prime Minister herself na aafia i le Tulafono na tu i luga o le Faamasinoga. Na i ai se mea e faapea atu le Vaega Faaupufai to step down. Ae lelei pea le aumai o so latou leo ma se leo o le tamaitai o le e au iliili tonu mea ia, po o fea o taoto ai le mea tau o le rule of law. Ioe. Lea la ua molia faatopetope lea Minisita i le taimi sese o le tausaga. O le a le vaai a le atunuu? O upu o Samoa, e asa le faiva, ae le asa le masalo. Ae le o ni masalosaloga e fua i ai, tatou te fuaina i mea uma o lo o tulai mai. E le o fuaina ni masalosaloga. A lea ua ou faalau atua mea ia. Toe sulusulu Cedric ioe, Schuster. Sa i totonu. Tapue mai tagata ata, tala le ofu tu mai ma lana namba i luma. Fea o taoto le Tulafono i le mea lea. Ioe. Masalomia pepese foi le HRPP ma lau le ua pako o le Sui Palemia. Pe na selo i fafo, po o le a le ituaiga selo na selo ai mea ia. Still, vaai i le Tulafono. Pe a faapea o le mea lea tatou te aafia atu loa i isi mea, tatou aapa i le Tulafono, tatou lalafi ai. Ioe. E lavelavea loa atu isi mea, aapa i le Tulafono, pulou sao ai i ina, pulou i le a? Pulou i le Tulafono. E oo lava i le tamaitai Palemia, na tu i le court. Ioe. I lalo le a? Ia, e sao, o le Tulafono na manino le faamalamalamaina e i latou feagai ma le Tulafono na mafua ai le mea lea. But, fia le tupe a le Malo lea na malo ai le tama lea, Fepuleai? E fia? E oo faapena se totogi o se tagata faigaluega Samoa i lena tupe tele na lea e totogi ai. Aisea? Ua i ai le mea lea. O fea o i ai Tulafono lau Afioga i le Tamaitai Palemia na mafua ai ona fai ia le mea e tau o le a? Deeds of Settlement lea na e faafiti e te le i sainia se Harmony Agreement, but the Deeds of Settlement. E mafai ona faamanino mai ia matou mea ia, se i o matou manino ma malamalama. Leaga o lea ua faitau Samoa, o lea na aumai tua ina ua molia outou e ala i mea ia, e falepuipui outou. Na fua ai i mo mea o a? I mo mea a tuu ai fea sao mo mea o moliaga i mo mea o le a le tau o le mea? Faatosina ma mea tau faavalea ma o le a lava le ituaiga tau e tau ai. Na tou sainia ai loa i i le mea lea, ina ia faasaoina ai Tuilaepa, faasaoina oulua, outou na i totonu o mea ia, saini loa ma le mea lea. Fea o taoto ai le rule of law? O fea? A lea ua molia faafuasei lau Minisita i le taimi sese o le tausaga. O le a le faitau o tagata? A na e tapue mai le lua ata ma le tama lena matai lena pe sa e faia po o ai na faia le matai o le tama lea. Ae i ai le lua sootaga. Dots la ia o lea e taumafai le atunuu lau Afioga i le Tamaitai Palemia e faamatalatala auiliili mea ia. Lea foi la e faamatala atu, lea foi la ua faalogologo atu, ioe, e le o manino au tali i lau press conference na fai nei. Faanoanoa ia o le loto sole. Se faanoanoa o le loto. Aisea? O au le isi tagata na tuu atoa atu le loto i lau Afioga. Na tuu atoa atu e se leaga e i ai ou aiga i Samoa. O matou uma i lalo o le faamalu o le a? O lau taitaiga i le amiotonu ma le alofa faamaoni tagata o Samoa. Tou te le o atu e sue ni tou lanu, tou sue po o oe se tama aiga pe le o oe se tama aiga. Po o oe se regular person po o le a. E le o le mea lena. O le faamaoni aisea, a nae na tasi lo outou itumalo. Even though, Fiame, e le o 100% na lagolagoina oe i lotofaga atoa. Ma ia i ai nai tagata o lou afioaga. E i ai isi nai tagata ia ou te matamata atu, lotofaga auliuli. Ae vaai i le latou tala lea e aumai. Matou te le toe lagolagoina oe. Lotofaga maoioi tagata ia, au tau atu nei suafa lea e faalogologo mai. Ioe. Se i faauta tatou Samoa i le mea o lo o tulai mai. Faanoanoa le loto. Le final year o la outou nofoaiga, a ua manumalo. Manumalo i lau afioga. O ai e ave i ai le tala? O oe o le taitai. O lau afioga o le taitai. O lou taitai, o lou palemia. Se a ua fai faapea faaiuga, a foi lea na ou fai atu. Tatou te talanoa loa i le mea e tau o le alofa i le atunuu. E le o emotions. E le o le Tulafono. E le o le, po o le a lava. A o le a le mea e tau? The decision making ua sao ona fai, and that's love. Faavasega ane la e oe le mea lea ou te talanoa atu ai. E le o le love, e le o le alofa lea e talanoa atu ai le tatou polokalame o lou o au emotions, o feelings, not the love. Your decision making ua sao ona fai ai. Le ala le vaai a Samoa i your decision making nei i le taimi nei. Tua faanoanoa a Samoa. A e alu e fai sau research ia Samoa atoa, in Samoa and out of Samoa, na e te silafia. O lena e te silafia. Ma e le foi lava se upu i mea ia. Te le popole lava Fiame pe te ita ia te au. Pe molia au Tulafono lea ou te fai atu. Ioe. Tuai faanoanoa le loto. Ioe. O fea o taoto ai lau rule of law? Lea e pei fai mau i oi mata. Fea o taoto ai? Ioe na. Na ona ou taoto atu faapena i ou autafa, ia e silafia ai le le sao ma le moni o mea ia o lo o tulai mai. Tusa pe, fa, pe, fa, pe le a le manatu o le alii o Laauli i ona moliaga, tilotilo i ai, po o le a, tilotilo totoa i ai. Po o sao taimi o ona moliaga, a o le mea lea na manaomia e Samoa, o le tagata na oti ai. E le o le sue po o ai po o le a le, ioe. A na ua aumai tala, e le o, e le, e le o, e le link moliaga o Laauli i le oti o. Faafefea na aumai mai ai ituaiga tala faapea? Ae teitei fai moliaga ia. O fea e link agai i ai? E link, a vaai. Lea sa savali le 5 tausaga o sue. Sa le 5 tausaga o sue. Afai loa ua fail le department o leoleo i mea lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lau taitaiga under your cabinet, aapa loa le Kapeneta i le mea lea. Aisea? Leaga o le Kapeneta e na te faatonua leoleo. Afai ua fail outou leoleo for so many years, aumai loa ni tagata i fafo. Aumai ni tagata i fafo. Aisea? A lea ua fail le tatou department. A o le a le mea lea ua tulai mai? Fail faatasi ai ma lau Afioga, ma lau Kapeneta. Ioe. A o a la mea ia e tulai mai? Outou ia Minisita tou te lagolagoina le mea lea. Silasila totoa i mea ia. Ioe. A fai, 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 e tulai mai le case o lea tagata ola, e mama i luma o le faamasinoga. O le a le tou tala o le a fai? Fiame? O le a lau tala o le a fai? O fea le alo i tatou? Pulou tatou i le Tulafono, a o sao ona tatou faia le Tulafono. A o sao ona tatou faia le Tulafono. E lelei tatou silasila totoa i mea ia. Faafefea ona tatou alo i le Tulafono, tatou te lalafi i le Tulafono. A lea na pepese mai Tuilaepa ma le latou foi vaega ina ua uma le mea sa loka, Fai faamaonia le foi le drunk driver. Faamaonia. Pe civil, pe criminal, po o le a le ituaiga mea e i ai, se o le Tulafono o le Tulafono. O fea tonu e taoto ai le rule of law Fiame? Pe a faapea o le rule of law lea e te tulitulia ai lea tagata. O ai lea tagata? Laauli. A fai o le rule, lea ua faamatala atu mea ia. Lea ua faamatala atu mea. Even yourself, na e tulai i luma o le court. Ioe. Le a la le mea na e le faapea mai ai, Tuilaepa, faafia na samania oe i mea muamua, e te le tulai i le mea lea. Lea ua ou sau te tu i luma o mea ia. Fea tonu e taoto ai mea ia a le tatou atunuu. Pei ona ou fai atu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le i filifilia outou e Samoa tou te o atu e sue ai po o ai o outou e sao ai sese. E tasi lava le mea na ala ai ona avatu outou i ina, fai ma le alofa le atunuu. Ia vaai la le le alolofa o outou. Lea ua outou taumafai e sue po o ai o outou e sao ai sese. Ae stuck ai i i ma le miliona a le atunuu. Se fautua outou i le sese o le mea. Na taumafai lea e avatu, e avatu la lagaia e carry on, e malamalama lagaia i le tulaga o mea o lea na galue ai Mulipola. Faafefea na fesootai mea ia lau Afioga? O fea o fai ai lau mafaufau atamai faa le Tamaitai Palemia ma le fesootaiga o mea? Faafefea na oso mai le mea ia Mulipola ua leva na galue i i le poloketi lea? Le a lau vaai i le tatou atunuu o lo o talitali mai le poloketi lea? A lea te silafia lelei lava, o lea e fanafanaū atu Tuilaepa ma lana vaega i le poloketi lea. Aisea? O le poloketi nei na fulia atoa le atunuu, ma e talitonu outou Samoa, a tou toe o i le atunuu, Fiame le tala moi le fai atu, e toe fai se tou faiga palota, e mulimuli uma le atunuu i le FAST. Aisea? Tautala galuega. Mea lea tau o le tautala galuega. O isi mea uma na fai mai tautala galuega, leai ni galuega na tautala. Aisea? O donors, o tupe a le lalolagi e fesoasoani atu ia Samoa. Pau lava le mea outou e fai, o ae fau mea, faatino mea. Ae tou te le i saili tupe. Tou te leai. Na le o atu lava saofafai, ua e afua i le a? Le mea la lena e aoga ai tagata diaspora, leaga foi o le toatele o outou diaspora, o le aoga lea o diaspora i atunuu nei i fafo. We pay tax. Matou omai i atunuu nei, ua tilotilo foi la atunuu tetele, ua i ai aoga o tagata Samoa, ioe, faigofie ai ona donate atu. Ioe. Le a mea na le silasila totoa ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia? Afai foi e faafaigata le lua va ma Laauli, Laauli, le a foi le mea e le tilotilo oe i se isi itu? E le mafai ona e faatoese i le Tamaitai Palemia pe afai o le mafuaaga lea. E le mafai ona lua fetuunai ma fai for the sake of the people of Samoa. Ae aua le suea po o ai o oulua e sao. Ioe. Leaga e le o ni nofoa na lua atu ai e fai ia, lena. A o le tala moi ana, lea la ua ou faalogologo Fiame i se tasi o lafoga nei, ua tuuaia Laauli o Laauli na manao e faaleaga ia le nofoaiga. But I never heard even a word, a single word, I never heard from him. A ua ou te i nei i le sau o lau press conference lea, ia, Laauli a faapea o e faafofoga i le polokalame lea, se i sue ane lava se vaega o sau saunoaga, na e sau ai fai sau saunoaga faapea, ua e manao e faaleaga ia le Vaega Faaupufai. Silasila tatou i le faaeteetega o upu ma tala. Ou te le i faalogo i se upu e tasi pe lua. Te le i faalogo. Ua nei, aisea ua faapea ai? Ia, lea, le faaauau mai se i talanoa atu. Ta te musu e ta'u tala ae lea ta te talanoa. O le mea la o le aafia ai o tagata fai upu, po o taitai o le Malo i totonu o mea ia, lea pei ua sii ai i luga le ia lenei mataupu ma pei e tulaga ese. A o le faalavelave lava ia, o le faalavelave o le lavea o le taulealea, o lea lava e le i maua i ai se tonu maumaututu. O le fact, no one has been charged. Laauli hasn't been charged. Ali Lealailepule hasn't been charged. O le tele foi o igoa o isi faipule na feleleai i lena taimi. Ua pei ua avea ma se polokiki foi lea e faagasolo. Ia te au lava ia i lou tulaga faataitai ou te le i fiafia ai i lea mea. Ma e manatu alofa foi mo aiga o le taulealea lea ua maliu. Ma e pei e i ai se manatu foi lea, ona o lea e pei e aafia ai ia faipule. A o i ai i pei i le mai mea lea, lelei lava le tatou faalogologo ma le manino. Le i charge ina Laauli, le i charge ina lea, le i charge ina lea po o ai lava. E ala ona ou taua faapea e afai ua tuai leoleo, o le Kapeneta le final word. Ioe, o le a le mea a le Kapeneta e tatau ona fai? A le tilotilo uma, le a le mea le saili ai le previous commissioner? Pe a faapea ua le maua se tonu i le Komesina o lo o i le taimi nei. Le a le mea na le saili lea na aumai i luga o news, manino i le folafolaga a le Komesina talu ai, e i ai lana, e i ai le, o lo o i ai le suspect. Le a le mea le taumafai e subpoena ia le Komesina talu ai? Na e tou te iloa le ala o mea ma le amataga, aua o lea ou te fai atu, a na o atunuu nei, lea ou te fai atu o le tala moni lava. Fia mea faafofoga foi lea ia te au. Na o Amerika le tupu ai ma onoono ae i luga ia se mea tau o se suspect. Ua leva na sue le suspect lea. Ua leva na sue leaga lea na manino o le MP, Member of Parliament, e sau lea i le faaaliga a le Komesina talu ai. La la le mea na le after i mea ia. Nga mea le tulituliloa ai mea ia. O fea gata ai le Tulafono o tatou? Le a le mea pe afai lava o lea ua tatou saili i le ala o le Tulafono. O lea ua i luga o le ea, ua i luga o le faalogo. O le suspect muamua lava lea na sau i fafo. Manamananu ai le lalolagi. E le i faia se galuega. Leai se galuega na faia i lea mea. Ioe. Le mea sili lena ona matautia. Lea la tatou mai faapea e le i molia ma le, ala ua nei la, lea ua molia. Lea ua molia. Ae faatoa mention nei a le suafa Laauli. I le ogatonu pe toeitiiti atoa le tausaga talu ona fai sailiga, ae faatoa mention nei a. A o le suafa lea na tautau, lea e silafia uma e Samoa e oo mai i le taimi lenei. Ioe. Suspect ma Salomia. Le igoa na aumai o le upu na faaaoga mai luga o le TV1. E mafai ona tuu atu i luga. Ioe. Le a le mea na le tulituliloa ai mea ia? Le a le mea na le saili, saili matua saili faatapito le sa komesina? Subpoena, avatu i luga e fai sana tala. Leai ma se mea e faapena ua aliae mai. O le aafiaga tele lea o le tatou, o le mea lea. Lea ua sailiili autafa ae tuu le mata o le vai e tatau ona saili. O le a le mata o le vai? O ai na oti ai le tama lea? A lea ua omai e sailiili le defamation. O a paupau e saili ai na mea? O le a le mea lelei e maua ai? Le a se mea aoga a le tatou atunuu e maua i le mea lea? A tatou talanoa lenei i le mea tau defame, mea e tau o le taufaaleaga. Le a mea e te le silasila i taufaaleaga o lo o faia i luga o leitio i Ausetalia? E alu i ai Tuilaepa i luga, fai ai le taufaaleaga. Alu i ai Limoti i luga, fai ai le taufaaleaga. O fia na faalau le tatou faigamalo, o le faigamalo gaoi, fasi o tagata. Ioe, soli faavae, soli tulafono. Fea e tusi ai le laina o le mea e tau o le defame? Pe tuu se i molia? Afai la tuu se i molia, le a la le mea ua le galue ai le moliaga ua avatu? Tupuola ma Laauli. Fea o taoto ai na moliaga? Sili pe aua le toe talanoaina le rule of law. Aua tatou te talanoaina. Leaga e le faamaoni tala. E le faamaoni upu ma tala i le faafofoga a le atunuu. Pau lava lea, o le toe foi e fai le palota. Trust me lau tala le fai atu. Leai se isi o outou toe tu mai. A toe tu mai, tou te omai ma le tala a le itumalo, foi i le FAST. Foi i le FAST. Ioe. Foi i le FAST. Toe faafofoga, usi le faafofoga. E se isi mea e tatau ona uia e faagasolo ai le mataupu lea. Ia te au lava ia, lea pe ua 4 tausaga talu ona tupu, a o lea faatoa oo mai, ae oo mai foi, e oo mai e le o se moliaga o se ua maliu ai le tama, ae oo mai ona o tala ua fatu. So that's the issue, and lea sa ou taumafai e faamanino i i. A o le mea la lea ua tupu toe foi mai ai Lena tonu lava. Samoa, lena tonu lava. A le ugagana mai. I tonu lava le tau fai atu ai se taofi. Lea ua tatou agai i talafatu. O fea le tagata e tatou te saili, ioe, tatou te le o atu e saili ni talafatu. E le o le faamoemoe na se vaivai o le Tulafono a le tatou atunuu. La saili la talafatu, ae faafefea le tagata na faia le mea lea? Tatou o saili le talafatu, ae saoloto pea le tagata o lo o faia le mea. He's still in Samoa, right by you. By everybody. He is there. E le se aitu. Afai ua lape le Ofisa o Leoleo, o lau Kapeneta supposed to step up. A le nagina lava e lau afioga i le Sui Palemia. La tapena mai leoleo mai fafo. Ia tasi lena mea fia mea te silasila i ai. Aisea na e toe foi atu ai i Samoa, cancel. Faaaoga pea leoleo a le tatou atunuu. O fea e taoto ai mea ia? O le a le saoga o mea ia? Aisea le mea na toe taofi ai le mea ua malele i ai lau Sui Palemia? E le mafai ona toe lilo se mea i le tatou vaitaimi ua i luga o upega tafailagi. Ai o le mea lea, ioe, faafetai i lenei atunuu, tapenaina platforms nei. Aisea? Leaga e fa i le media pillars i so o se faigamalo. Ma ua tulai i totonu o le Amerika nei mo faamasinoga e talanoa mai mea ituaiga mea ia. E faigata leaga o lea matou te talanoa atu i atunuu e malosi ai le Tulafono lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E le faatusatusalia Samoa ma lana tausi Tulafono. Si tamai Tulafono lava faapea na e operate ai le tatou atunuu, compare i le atunuu lenei. So matou te manino ma malamalama. Tatou te talanoa loa i le mea tau suspect, ua leva ona tatau ona subpoena ia le Komesina talu ai. Ua leva ona tatau ona taofia le na taua le suafa ma taua le Member of Parliament. Saili, who is MP? And then lock it up. Ae fai sailiga. O tu na ma agai fafo nei. A saili ane la e mama, and then let go. Ioe. Pe taofia, bail out, ae fai le sauniga. Lea e vavao nei, ae na faamatala lelei e le CEO o Faamasinoga. Mafuaaga taua e tolu i se tagata e tatala. Loka i lalo o le vaaiga a leoleo, e taofi faatoa tulai a muamua. Ioe, remand in custody. Taofi faatoa tatala e alu e tulai i totonu o lana faamasinoga. Vaega lona lua, o le tagata, ioe, taofia ae tatala i tua. Ioe, with what? With conditions. E alu e tatala i tua bail with conditions. On conditions, lea la ua finau le Ofisa o Leoleo, e tatau ona faapena Laauli. E tatala e bail with conditions. O le a le condition? Na mananao e sa i luga o le a foi, luga o upega tafailagi, social media, toe faasa i le a? Toe surrender. Tou silasila tatou i ai i le mea lea. O le remand lona tolu, ioe. O le alu, o le tatala i tua without conditions. Taua ia faamalamalamaga. O le remand lona tolu la lea na maua ai, lea na alu ai Laauli. O le vaega lona tolu lena lea na alu ai Laauli. O le a? Without conditions. O tou iloa la. Vai, a o lea lava e taumafai lava le Tulafono. E tau leaga. A o lea foi la na faamanino ma faamalamalama. Ioe, faamanino ma faamalamalama e le CEO, e fua foi la i le tagata ua molia. E a le tagata na molia? O i ai ni ana solitulafono na i ai? Leai se mea. E le faapea la e alu atu e mama e leai ni Tulafono, ae alu atu tuu i ai le remand with conditions. Le manino lelei. A lea foi ua omai tulituli, ua ala, tuli atu la i le Ofisa Sili, i le Loia Sili, mai le faamanino, e leai. E le aiaina e le Loia Sili le vaega lea a le Ofisa o Faamasinoga. O lea lava e taumafai e valivali le mea lea, aisea? Ka fefe sole. Ka fefe sole. Vaai. Afai e tou te faapea mai e bias lau talanoa i le mea lea, ia, lea ua ou talanoa atu. E fua lau talanoa i mea ia, o au o le sitiseni Samoa. Ioe. Ua ou nofo i nei le atunuu nei, uma lelei ona tapena pepa nofo manau o si tamaiti i lenei atunuu. Tagata Amerika. Ioe. Ioe. Ae na omai nei isi vaega faamatau mai au fai mai omai e saili atu ou pepa le pepa nofo mau i nei. Ua. Omai e saili. E tago atu e a? Ia lena. E le mafai ona ou soona gagana i mea ia seia vagana, ia lea. Ae le mafai ona ou nofonofo i mea ia. Lau Afioga o oe o lou tamaitai Palemia. Ioe, faanoanoa le loto, aisea? Ata Tuilaepa le tagata na taumafai mai le amataga o le tou nofoaiga. E leai sou silasila totoa i mea ia. E te le ma i le tulai mai o Tuilaepa ma faapea ua, ua. Pe ua lua toe fesootai ma Tuilaepa, that's not my business. Faitalia oe ma lena mea. Ae leaga o Tuilaepa na tuumama ai le sa o Samoa i le tulaga faakomunisi ona fai. O lana taitaiga, o lana gagana, o lana language, o ana tu ma ana aga, se manu Samoa e mama ai. E na fiafia ai tagata Samoa ina ua outou tulai mai se i tauvasai i le mea lea. O le a? O le pule ma le faafesili. O le a le mea lea ua faalogologo atu i lau gagana Fiame? Faanoanoa. Leaga ua e gagana i le upu lea na gagana ai. Taumafai Laauli e faaaoga lou malosiaga faa-Palemia. I was so surprised when ua e faaaogaina. A lea tou te faalogologo lelei i lea tagata soifua. Leai, e le i fai mai se tala faapena na alu ia Tuilaepa seia faaaoga le pule malosi faa-Palemia. Oi, o fea le mea e faaaoga i ai le pule, o fea le mea e le faaaoga i ai? Ai, ai. Usi mai lau faafofoga. Ua i ai le lagona lena i le pati, ua le gata i le tiga alofa, ae pei o lea la sue au. Ae ou te le iloa foi po o le a le mea e sue au ai. A, pe a malosi, a malosi le au ia Laauli la sui ai le mea lea. A, it won't. O lea ua taatia le ia le faasologa o le Tulafono. O mea foi sa finagalo ia Laauli e saili. Lea la ua oo i ai i le taunuuga. Ia, pe Lava ia lau faamatalaga. Faafetai lava i lau Afioga. Faafetai, faafetai lau Afioga i le Palemia. Le lagona tiga o Samoa atoa i lalolagi atoa i le faalogologo mai i le aafiaga o tatou Malo. Peitai, o lau fesili, ua 2 tausaga o avea lau Afioga ma sui usufono ma Minisita, Sui Palemia. Lea ua e oo lava i le tulaga maualuga o le avea o le faaeaea ma Palemia. Ou te talitonu e talitonu foi Samoa atoa ua lava lou silafia i le Tulafono e faafoefoe ai ia aafiaga e pei tonu a le mea lea ua oo i ai taimi nei i le tatou atunuu. Ina ua molia ia Laauli, o lau fesili lea o le a faaoo atu. Ua molia Laauli i lou silafia faataitai, ua avatu le faatuatuaga i lau Afioga. Molia Laauli faitau aso e le i faia sau faaiuga. O le faatalitali mai lava lea o le Itu Agai, le Taitai o le HRPP, ma o latou Taitai. Po o le a le taimi e fai ai sau faaiuga ina ua molia Laauli. Peitai, na amata loa lea ona pepese mai latou e fai lana faaiuga faataitai. Ma faapena loa ona tupu. O lou fesili, i lou silafia faataitai na e i ai, aisea mea na e le faia ai le faaiuga i le taimi lava na molia ai Laauli? Ae ua faatalitali ua faitauina ai foi lena itu i le taitaiina o le tatou Malo i le tuai faia o le faaiuga. Ia, o le taimi lava le tagata ia, o le taimi lena le tagata. Pe tou te fai mai e vave pe tuai, ia tou finagalo malilie. Ia. O le faasologa lava o lou mafaufau i le faafoeina o le mataupu. Ia. Ma o le mea na umi ai. Tou faafofoga la outou Samoa. Tou silasila la outou. Lea ua tuusao lava le fesili. Fai mai le fesili a tamaitai o Ame. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aisea ona tuai ai lau faaiuga ina ua fai moliaga o le susuga i le Laauli a le Malietoa? Umi se taimi, lea foi na faatalitali atu le HRPP, po o fea o i ai le Palemia ua le gagana mai. Ua faalogo la i le tali lea e aumai. E pule lava le tagata ia. Pe tuai pe vave, ua outou silasila la outou i tala. Se tali lea se taitai e alofa i lona atunuu. Tou faafofoga la outou Samoa. Ua tautonu ai lava le fesili. Ae vaai le mea lea. O i lea ua taumafai ai loa le atunuu, fesootai dots o mea nei. Ua le toe i ai sana move e fai, ua muamua i luga ia le faamalulu mai a Laauli i le atunuu, ona o moliaga mea ua tupu. Faatoa oso mai ai loa i i, o i tonu lava lea na tupu ai loa le gugulu o le atunuu. Ioe. A ua outou faafofoga la i le tali. E le o se tali e faafilemu ai le atunuu. Outou faafofoga i le tali Samoa. E pule lava le tagata ia. Pe faatuai pe faavave, i le tali. Aka o ka se le alofa o le tali sole. Oka oka fia me sou le alofa i le atunuu sole. Fea o taoto ai lau tali e, ioe, faafefea na tali faapea i tusitala. O lea e faalogologo atu le atunuu i lau, po o le a sau tali matagofie o le a aumai. Leaga koe ngā tali e pule a le tagata ia pe faatuai pe a. Se i tatou vaai la tatou Samoa i le tuaiga taitai. Koe ngā gagana le gagana le gagana i Tuilaepa. That the same language. Ma o te talitonu foi, fia mea ua ou manatu e le o toe agavaa oe Fai oe ma taitai o Samoa. E te le alofa i le atunuu. Tulou, but you need to step down. You need to step down. Ioe. Na ou lagolago ia toe, ua ou faanoanoa i au tali, se fafau tai lau tali. Faalefofoga, why don't you listen to yourself? Le afioaga e Lotofaga ma lautou faaeaea lautou Fiame. O le tali lea e tali ai lautou taitai ia Samoa. Le a le mea le silasila totoa i le tagata na faaeaea ia te ia faasaofai i le nofoa Palemia. A vai lea ua aumai lana tali, lana tali muamua lea na ou faalogo na ou avatua. O lana tali, e mafai e le Vaega Faaupufai na aveesea lona tofi taitai. Ae le mafai e le Vaega Faaupufai ona aveesea lona tofi Palemia. Faamanino i le atunuu. A ia e silafia Fiame, leai e le i tofia oe e le Kapeneta e fai oe ma, pe tofia oe e le Palemene, leai. Na tofi oe e le FAST. O le FAST na tofia oe e fai ma taitai o Samoa. Ioe. O le FAST foi na tofia oe e fai, e le mafai la ona o se mea na. Tailo i ai e lelei lou faamanino ia Samoa, leaga lea ua e gagana ai. O le a? E aveese au e le FAST lou tofi taitai totonu o le FAST, ae le mafai e le FAST ona aveesea lou tofi Palemia. Faamanino si vaisua lea. Faamanino si vaisua lea. Aisea? O lau afioga ma faipule uma e 51, o mea patino na a itumalo. Na tofi mai outou e itumalo. Tou omai loa i totonu 51 outou faipule, ua i ai outou Vaega Faaupufai. O a outou Vaega Faaupufai, e tofia lau afioga e fai ma Palemia. O lau afioga la, o lau pule faitoatasi, e te tofia lau Kapeneta. Lea ua e faaaogaina le upu palagi o le reshuffle. O le upu lena lea ua e faaaogaina, o le reshuffle. Ioe, ea, faafia na fai au reshuffle i le, ioe, i totonu o lau nofoaiga. Lau reshuffle muamua lea na reshuffle ai fesuiai portfolios, ia, ma Minisita ma fesuiai Minisita. Sui mai le Minisita o Tupe mai ia Mulipola ae ave ia Lautimuia. E aunoa ma sau information na inform mai lea tamaitai. Na lua fesootai ma Tuilaepa, na faaali atu se le fiafia o Tuilaepa ia te oe i le aveesea e Mulipola o lona atalii ma CEO. Leaga e mafai ona manatu faapena le atunuu. We have no idea. We don't see it. But e i ai o matou mafaufau e fetuunai ai mea. E se ana e le informinga ai Mulipola o le a fai lau reshuffle. E se a? How would you feel if somebody change your portfolios and give it to somebody else without informing you? How would you feel? How would you feel? Ioe. Se alofa ia faiga. Te ofo sole. Afai ua tetee Mulipola iā oe i le tulaga lea, Then that's why I'm asking you, how would you feel? Afai te le i fiafia i le aveesea e Mulipola o le CEO le atalii o Tuilaepa mai le mea tau tupe a Samoa. If that is the case, ia lena Samoa lea e faafogafoga mai. E i ai se lua taimi toe fesootai ma Tuilaepa i lalo o le Harmony Agreements lea. Na i ai se lua taimi na lua mai Tutuila lua talanoa i le mea lea na lua mai i oe. Leaga ua tutupu mafaufauga. E le alofa faaiuga fai. E leai se alofa o faaiuga fai. A lea ou te fai atu. Lea ua ou agai i le faamataupu silisili le mea e tau o le alofa. O le a le mea e tau o le alofa? E sese lou faaiuga fai. That's not love. O saili lea ua ou talanoa faamataupu silisili atu. E faamatala ai. It's not about emotions, feelings. That's not love. Lea ua faamataupu silisili lau talanoa atu, faamatala i le mea tau o le alofa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ioe. O si au polokalame, ou te le faalagolago i se tagata ma te talanoa atu, it's me, myself and I. Ioe. Ae ou te naunau au te talanoa atu mai le fatu. Aisea, sole, se le alofa i le atunuu sole. Ua aafia uma lava lagona talanoa atu ia te oe Fiame ma le mautinoa lau tala le fai atu. A e alu e fai sau survey i tagata Samoa uma, diaspora ma tagata i totonu o Samoa, e le maua le afa o tagata Samoa e mananao e te step down. O le tala moni lava lea te fai atu ia te oe. Ioe. Te le fai atu faapea, leai. Ah, le silafia e Laauli. A ou fai atu nei foi ia Laauli, a ou text foi ia Laauli, e fai atu i ai ou lagona, e fai sao ou lagona. Ioe. O uo foi ma paaga. Lagolago, lagolago, lagolago i le FAST ma ituaiga mea, ae toe feosofi le faamalama i le toe taimi. Faafefea ona tupu nei mea? Leaga o lea e fai mai isi tagata e taalo i le tino Fiame. I don't buy that. I don't buy that. Po o le a ituaiga taalo e taalo ai Fiame e manuva atu loto ma mafaufauga o tagata. O le malosiaga o oe, o au, o tatou e taoto ai le malosiaga o mea ia. E le o Fiame, o oe le tagata. A lea, lea la ua uma ona interview Fia, ia Mulipola. Interview Toelupe. Interview Lucky. Leota Lucky. Ae silasila le tagata ia na interview. They rejected Fiame. Aisea? O tagata e toe faitau i tua. Na ala na filifilia latou e latou itumalo e omai e fai se isi uiga o oe Samoa. Ia alolofa i le atunuu. Vai lea na toatolu lava le totoe. O Minisita. Te iloa le Minisita lagolago lea e tu mai i fea le Vaimoso, Manuleleua. Sole to lou pulou lea tagata sole. Minisita lagolago. E Fiame. A lea nofo i i, aisea? Leaga e le i sau e faataua lona tofi. Na pe aveese taavale ua faaaoga e outou, ave. E le faataua outou tofi ni taavale ma ni tofi Minisita. Na outou manatu la na outou e faafefea le atunuu. Faafefea le atunuu. Vaai leaga lea ua outou fai outou loto, ae lapelapea ai polokalame a le Malo, leaga smoothly, ioe, agai mai. Aua nei, ia, le a faafefea na oso i totonu laga aia, e faaauau le galuega a Mulipola. Se e i ai se atamai faapitoa mea tau tupe o laga aia. Pau lava lea o le mea momono i le mea lea, ina ia au i o. Ina ia, a lea sau fai mai e le manao ia i se mea tau, e le tau manao i ni mea tau sueau. Faalogo i tala na e fai mai. Pepelo i sini. Tatou te olo i le nature lea tatou te talanoa atu. So ia tatou te faavalea le atunuu. O le a le tala fai mai o le mai e le manao ia sueau i totonu. Mea lea e fai ai. A le sueau, o le nature, taumafai Laauli ea, ia tumau le Vaega Faaupufai. Taumafai oe Fiame ea, avatu ni tagata e lagolagoina oe. That's our nature. Ae a tatou omai la fai mai tala pepelo e leai tatou te le i sau sueau. Aua. Aua le pepeloa tagata. Leaga foi o lou natura, o lou faleaoga o le nature. Natura. Kau ke fiu, kau ke fealofai, kau ke talanoa loa i mea na tatou fagagau mai ma tatou. That's nature. Aua tatou te pepeloa le faalogo o tagata ma faapea mai, o au te le sau, ou te le fiafia i le mea o le sueau. O ai e mea o le sueau? O le sueau o le a le mea lea e fai? Same thing, same thing with Laauli. Aisea? O numbers e fua i ai tatou, o tagata. E le fai ni povi ma ni solofanua. Ioe. E le faapea tatou e aumai ni povi pe aumai ni taifau po o ni mea e fai ai tatou au le, o tagata. Humans, o ina e count. Ioe. E tatou, head count, head count, e count i tagata. E le count ina ni solofanua ma ni povi. Ae le tatou omai e pepelo le faalogo o le atunuu. Faafefea fai mai te le, o oe te le fiafia i le mea o le sau e sue au i mea sue au. Aua le o le pepelo. O le gagana uma lea a le toeaina lele. Lea ua e gagana ai. Ioe. Aua le pepeloa le faalogo o le atunuu. Aua. Fiame ua ou talosaga atu ia te oe, lou Palemia, fail. Ioe. E fiu e toe sue ni lanu. By October this year, tapuni le pasio. Tou o loa laia lea. And I'm telling you now, the majority of you lea ua walk out mighty fast. Tou te le toe tulai mai. Tou te le toe tutū mai. Ioe. Po o a tou tupe toe, e le o toe, ua sui mafaufauga o tagata Samoa. E le toe faalata i latou ni tupe ma ni tala. Ioe. E le faalata latou ae e vaai i le moni o le alofa. Le a le mea e tau o le moni o le alofa? Aiga na ua totogi tupe a outou fanau, pili a outou fanau. Aiga na ua fai lau pa puaa ma lau pa povi. Aiga na ua fai lau faatoaga ma lau pa moa ma mea uma. Fea sau ai? E le o le mea na tau o le galuega. E le o se tautala o ni galuega ni feileafi ma ni fale maualuluga. Ioe. E le o le e le o le mea na tau lea. So o se Samoa poto ma se atamai faale-Atua, e talitonu i le tala lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Tala uma Fiame ia i lana interview lea i nei. A faitau e le tagata poto, oki le polokiki, oki le polokiki. Leva ona polokiki e vaai la i le papau. Na na alu atu lava le fesili, pule lava le tagata ia. Pe faasilemu pe faagenese, faautalitali, o tali e le aia. Tali ua tau le mafaufau, fiu e fetuunai se tali ina ia fai se vaifofo mo le Samoa faalogologo, ae aumai tali faapea. Na ona fetogi mai lava faapea. Ia ua ala. O le ala le vaai a le atunuu i sona taitai faapea. Faapena uma le toeaina lea. Faapena uma Tuilaepa ma lana tautala ma lana talanoa. E fetogi mai faapea. Ioe. Na ona ou toeitiiti lava pei o tagata tusitala. Toeitiiti pei o le tusitala a Solomona i le tusi o Faataoto. I le faigata na e study ai sentence after sentence. E pei na o ni mea na ona takipi faapoloka a tau ai mai le aufaitau ma le ausuesue faamalu e le tagata ia. Pena uma. Ituaiga saunoaga ia. Na ona uma tau ai mai ia tatou nei faalogologo e faamalu e le tagata po o le a lana interpretation. Ae tilotilo le tusitala o le Faataoto, Salamo, pei e tau faapena. Na ona vaevae poloka ma tau ai mai le aufaitau ma le au faitalia le tagata faitau ma faamalu. E sao pe sese? Ia. O lena. Tuai faanoanoa tama o le fua o sole ia ituaiga mea sole. Ua ou faalogologo ma le manino i le press release lea. Ioe. O le e counter mai, counter mai, te logofia ua le fiafia le fesili, e tau mai le igoa. Ioe. E le fiafia, aisea, ua tau sao le fesili. O le upu e tasi tasi le fesili na fesili ai, ae na mention ina le upu palagi regret. Yes. Ua ou regret. Le a la le mea na e faamatala i ina? She has a second thought. Salamo. Sese faaiuga. Once e talanoa le tagata i le upu lea regret, faamatala la e oe. E faafefea ona e faamatalaina le upu regret? Ia, la faaauau, la faaauau faafofoga mai. O le taumafai lea ia Laauli e fai le mea e tatau ona fai, o le faamavae. Ia, talanoaina i totonu o le Kapeneta, talanoa i totonu o le caucus, a ua le mafai lava. Ia, tasi la le mea e fai ai le faaiuga, lea la na ou faia, fai ai loa i le taimi lea na fai ai. Ia, e i ai sou finagalo ua taaaina lou mafaufau ona ou fai mai le Itu Agai i le mea e tatau ona fai. O le sao lea o lau fesili. I mean, what changes, Ami, whether I made the decision earlier or later? What changes? Actually, it's the same thing that the HRPP has been singing and asking you to do. Your leadership decision, decide what you should be doing as a leader. That's exactly what they ask you to do that you're doing now. Oh, so you're saying essentially, I'm doing what the HRPP is saying. That's what HRPP was pushing you to do, and you are doing it now. Yeah. A faapea la o lou mafaufau lena, e sese lou mafaufau. E fai lava lau faaiuga i le taimi ua talafeagai ma le feagai ai o au ma lau Vaega Faaupufai ma le Minisita lea ua aafia. Fautuaga. 18 faipule ia e fai Laauli i lana saunoaga i luga o le social media. Sa auai ai le fono a le Faapatuiaga e le auai ai. Lea le a tofi isi Minisita e sui lena. Tofia la faipule le mau pea toka e lagolagoina lau Afioga i le Taitai ma le Palemia. Ia, o lena mea e pe toafia. Ia, ia te au lava ia, o la e taoto i finagalo o faipule. O lau filifiliga faataitai, o lou fesili i le faipule, aemaise o lea ua avanoa le Kapeneta, ia, pe i ai sona faatuatuaga ia te au, pe leai. I lenei lava mea, o lau lava mau, ou te le fia sue au i se mea. O lea ua taatia lou taofi faataitai. Laauli is been charged, he needed to resign. Ua outou faafofoga mai la i le tala lea. Matou vaega, tatou loto tetele. Outou faafofoga mai outou i le tala lea. O au lava ia, ou te le fai se mea tau o le sueau. O le a le mea tau o le sueau? O ai e favor ia te ia, o ai e favor i le isi tagata. Le mea lena, lea ou te fai atu ai Samoa, tatou te olo i le nature lea ou te talanoa atu ai. E sese le tala. E sese i sini le tala. E faalata le tala. Ou te le i sau ou te sueau. Ai. The same thing with me, foi lea fai Laauli. E leai ma se mea e leaga ai, o lea foi e taumafai ia Laauli ia, ia maopoopo le Vaega Faaupufai i lalo o lana tafai vaai. Aua la le omai ma ituaiga faamatalaga ia. E pepelo, e taufaavalea. Ioe. E i si au uo lea ou te vaai atu lea e palapalauvale mai luga o i o Moet. Ia. E uma ona ou alu atu lea i lau susuga. Ioe. Ae o i tonu lava lea e fai atu ai le tautua Samoa ma lau faafogafoga. Tatou te le i filifilia i latou nei e o e faaali mai so latou iloa maoae i luga i i. Pau lava le mea na tatou filifilia, o ai le taitai e alofa ia Samoa. That's all we need. That's all we asking for. Tatou te le moomia ni taitai e o atu e fai mai o mea. Ia vaai la i tali faavalevalea ia e aumai. Ku sao atu fesili e le media ae le iloa tali e aumai koe ngā tali faapea. O i fai kākou ke iloa le taitai, a o le ituaiga language a le language ai Tuilaepa. Nga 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 fekongi mai, fekongi mai faitalia le tagata ma faamalu. E moomia se taitai. Aisea? E le maua la e toalua lea le language a Laauli a le Malietoa. E le ia laua le meaalofa o le a, o le gagana mai e malie ai le loto o le tagata Samoa. E ua la. E ala na e le agree le tala, leaga e te ita i le tama lea. E tou te feita i le Laauli, e ita i ai Tuilaepa. Aisea? Pau lava lea o le tagata e faiaina ai Tuilaepa i so o se mea i totonu o le Palemene. Mea lea leina ili tata faapea, o atu ma ana followers ia, taumafai e destroy le tama lea. E le faapea ala na ou au ia Laauli, leai, ou te lagolagoina because there's a gift from the man above for him. For what? For all the people of Samoa. Lea la ou te fai atu, ana faapea la o Laauli lea e talia fesili ia, e tali mai le tali faamalieloto, e malie ai le loto o le tagata Samoa. Ae se ko vaai kali ia e aumai. Ni kali ia se taitai o le atunuu. Ka fefe sole. Ka fefe. Sorry, but what I'm saying, from me, I don't buy it. Whatever she doesn't sound like a leader. And I don't buy it. Yeah. Latou omai nei fai. Faafefea Samoa. Le faatalitali mai manuia, manuia saati atu mo le atunuu. E tou omai tou fevaevaea'i faapenei i luga o mea. Mea na e tau o le le alofa. Tou te omai e faamatala ia Samoa who's right, who's wrong. Why don't you admit that I am failed big time? Oi. Ka fio lae sole. Ka fio lae tali e le taitai o le atunuu sole. A lea ua ou avatua, lea ua ou tali atu le mea o le tagata, a faapea o se tagata faitau Tusi Paia, na e le faitau tusi ia. Na Faataoto, tusi o le Faataoto, tusi o le Salamo. Na vaai lea i ai le vai i le tusi na. Faigata na e malamalama, ae alu foi i study fuaiupu, faigata na malamalama ai. Aisea? Pe o ituaiga tusi foi lele na ona katipi a faapoloka na fai ma tauai mai. Tauai mai a tatou nei tagata faitau ea. Ke alu e saili e sue ma faamalu faalelei i au lava sailiga. Pe uma ituaiga saunoaga ia. Na ona tau tipi faapoloka ae tauai mai. Ioe. Tusa lea ua fesili atu ae toe tali mai le fesili. Oka se le alofa sole. O ka se le alofa ia Samoa, so le Samoa lau filifiliga. Samoa lau filifiliga, e moomia le taitai e alofa ia te oe. A talanoa atu ia te oe sufi, a talanoa atu ia te oe faamalieina lau faalogo. Ioe. E o faatasi ma taga ma galuega. Aua ne i faataua lau tofa ma lau faautautaga i ni tupe, ni taavale, o a lava mea. Ni tofi minisita. So le lau tala moi ia. Mo so avanoa faapea e faalatau se minisita, will never take it. E le faalata au i ni mea faapea. Ioe. Outou na sui minisita, a ua aveese taavale ma outou, why not? E le gio, e le sau taavale. Let them take it. Ae vai mea ua oo i ai le tatou atunuu. Tatou ola mai ni mea faapea, avatu le taavale, toe sau toe ave i le taavale. Sale ae. Usi le faafofoga, usi le faafofoga. E i ai lava mea tutupu, ae mafai lava ona tatou faafoe. A ua le mafai lava. A, lea la ua faasaga mai le uluulu o le laau ia te au. You know, e fai, e fai lava lou au tiute i le mea ua tofia i ai au. A ua le fiafia ia le Vaega Faaupufai, e le mafai ona tuua ou tiute faale-Malo se i oo i le laasaga e oo i ai pe a faapea e faatini ia le le fiafia o nisi o faipule. Ia le isi foi mea, o le Maota, e le na o matou. La e i ai le isi vaega foi lea, le iloa foi po o fea le mea e i ai le latou finagalo. O ituaiga taimi faapenei, e tau tatai mai i totonu, o le a tonu lava le mea lea e tupu. O le mea lea e tupu, ua aafia le Minisita ona o moliaga. A lea la ua faatupu ai ma isi mau tala, mo mea e fafatu. Ia na tou silafia ua leva ona faapenei faamatalaga. Ia, ou te toe pai i mea ia. Leaga o lea lava e aumai e le loomatua le mea o le moliaga. Se i uma ona ou pai atu lea ia i se uso lea Moet ma lana faaupuga lea mai luga i i. E lelei lava le faalogo se fai atu sou manatu i le mea lea. Se i ou pai muamua i le mea lea ne i te i ua galo ia te au. O lea lava e faaaoga e le Tamaitai Palemia le upu o moliaga o le susuga i le Laauli a le Malietoa. Lea lava na te faaaogaina. Ioe. A o lea ou te fai atu, toe silasila totoa i lau rule of law, po o paleni. Po o paleni. Ioe. Aua te toe leaga pau lava lea o le mea lea, o le afuaga uma o nei mea uma Samoa, o le maliu o le tama lea o Tuau. O le maliu o Tuau. A o le faalavelave lea ua tulai mai, fail leoleo, fail ia le Kapeneta. Le a le uiga o lau tala? Leaga aisea, afai loa ua le maua e leoleo mo se taimi umi, aapa le Kapeneta. O le a le mea mai? A faapea ua le mafai o tatou leoleo, avatu leoleo mai fafo. Leaga o le tagata ua oti. O le tagata ua oti, e le mafai ona tatou tuua faapea. Ioe. E le mafai po o le a le ituaiga faamatala Samoa tatou te faamatala ai, e le mafai ona tatou tuua faapea. A o se faalavelave a. E se faalavelave a. E faigata ona sue. E le se... Na o Amerika ua leva ona maua. And yet o lea ua taua i luga o news, member of parliament, the very first suspect. O ina la e sau ai le amataga. Sue mai ma le tagata komisina i lena taimi. Ua leva ona maua. A o le a le mea lea e saili i? O le a le mea lea e ufiufi i? O lena. O lena. Se i ou pai mai e lau tama o Mouat lea na fai mai lana tala. Suesue atua Mouat. Leaga lea ua le iloa. O lea na fai mai le susuga Mouat, Andrew Mouat, uma na matou talanoa ma matai uma o Lotofaga 100% le latou lagolago le Palemia, ua fiafia uma matai Lotofaga ua aveese le lagomate. Ia, outou faafofoga outou i tala, Mai si au o, o te le tapea ia Andrew ma lau tuu e pe i. Ae vaai oe le uso. E leaga e, o lea ou te talanoa atu ia te oe i le mea e tau o le nature, o le natura o mea. A e alu i fesili i totonu o lotofaga, leai se mea e tau o se 100% le 21 ma matai. Mataulia foi Andrew na ua palota tagata 21. E le na o matai. Leaga na te aumaia na o matai. But a ta o e te fai se ta survey i mea ia, na e iloa lea o le mea lea ou te talanoa atu. Ta te talanoa loa mo Andrew Mowat i le mea e tau o le aiatatau a le tagata. Na e iloa lea sao au i le mea lea ou te talanoa atu ia te oe. O le a le aiatatau a le tagata? E tatau na voice le opinion. E through what? I lana vote. E leai se mea e tau o se 100%, trust me, Andrew. E leai se mea e tau o se 100% i totonu o se nuu ma se afioaga ma se itumalo. Leai. O le tele o tagata na i totonu o Lotofaga, latou te le lagolagoina le HRPP. Ioe, latou te le lagolagoina le FAST. E le maua i na le mea e tau o le 100%. O e manino la ma e malamalama. A le a le mea la ua aafia i i? Lea la taai faafala atu ai. Ma le a? Ma le aiatatau a le tagata na te le lagolagoina Fiame. Afai na ua 100% lau talanoa i matai, ua e talanoa i le 20, 21 years old. Ua e talanoa i uma tupulaga le nuu ma le itumalo. Ua e talanoa uma i Vavau ma isi nuu o Lotofaga. Na fai atu foi la e aua tou te aumaia mafaufauga pepelo, mafaufauga sese, mafaufauga taufaavalea ma le taufaalata. Ua oo lau sailiga ia Vavau ma isi pitonuu uma. Ua e talanoa uma i le under 21 years old, tagata ua koi fai palota, e le ni matai. I si ou uso Andrew Moe. Ua talitonu la. Vai lea ua te talanoa sao mo le issue. Vai ou te le o faaleaga lau susuga. Talanoa le issue. E te sau la la ua fai mai ua talanoa. Ale, I bet you. E te le i talanoa uma i matai o Lotofaga, Vavau, ma nuu uma. Ioe. O i la le manumaloina ai lou manatu, e le tatau ona toe i ai se itumalo Samoa e sau faapea ua tasi le itumalo ia te ia. Aua toe faia na mea faavalevalea faapena, pepelo, e sese. Ioe. E alope na ituaiga mafaufauga. Sao ai lau tama o Mosese. Ioe. Aua tatou te faia mea sese faapea. Pepelo. E alope. Ioe. Ia o lena. O lena. O le isi mea, lea la ua tatou omai nei, lea la ua sau nei ia le tamaitai Palemia, fai lana ia, ioe, o le fesili tele lava. Ua outou o ese ma le faatuatua i le Atua Samoa. O ai tonu le ownership o le, ioe, o le Vaega Faaupufai. E le o le faamoemoe le mea lea e taumafai atu ai le Laauli a le Malietoa ma latou o lagolago ia, ia sefe mai le Vaega Faaupufai. Ia sefe mai. Ioe. Aisea? Leaga foi o i ina o lo o taoto ai le fatu o mea uma. O le a? O le Vaega Faaupufai. Uma na resitala. They went through a lot. I le a? I le tau fuafua maiga o oe i le amataga. Ioe. Ioe. E le faigofie. E le faigofie le vaai i le atoaga o mea ia. Ia lena. Afai la lea ua o ia le tamaitai Palemia ma latou e lagolagoina na ia taumafai a, ioe, e le mafai ona latou faaaogaina se isi igoa. Faaaoga lava la e o lava i lalo o le FAST, ua mavaevae le FAST. O le faaupuga lena lea ua fai. A fesili, toafia tagata lea e lagolagoina oe, o fea lea e i ai le majority o tagata? Tou te iloa, Samoa o e faafofoga mai, e le need ina e le FAST ia se numera tele. Ua tele tele tagata lea i le taimi nei e 22, 22 so far. Tailo i ai ne i te i ua sui. Ua tele tele numera na. E na o le 17 lava numera e moomia e le FAST. Ioe. Only 17 numbers moomia. A o le a le mea lea e taumafai i ai le toatele o i latou? Ia sefe mai le Vaega Faaupufai. Ia sefe. Ia aua ne i manumaloina i nei mea faapolokiki. Aia, e afua la le sefe o le a, o le toatele o i latou latou te taofia le aa. Aia. A fesili nei ia Laauli ma mea na talanoa i ai, ma mea le FAST na fai, o a ni mea na tou folafola? Tele mea ua folafola ua taunuu. Ae a fesili la i le sei ma le aa, o taunuu. Ioe. Na ou fai atu foi la i ai. Leaga tele. Leaga tele. Ua pepese ai tagata, ua fatu ai pese, sei ma le aa. O fea? Fail. Fail. Le taunuu. Ua fia mea fail. Ioe. Ua fia mea fail. Ia lea la ua sau sau lau tama o Andrew, lea ua faamalamalama atu. A sau la challenge au i le mea lea, a ta o e fai se survey i tonu o afioaga, a lea ou te fai atu, tagata lotofaga ia lau, ioe, ou te le tau atua o latou igoa. A lea e talie mai ia te au i luga o lau polokalame lea fai atu. Lotofaga maoioi, born and raised i Lotofaga. Ioe. Andrew mo lou silafia. Lena. A faapea la ke challenge ina au i le mea na, na e alu lea fai sau survey vavau o ai uma nuu e aafia i lalo. Na e alu te fesili i matai uma o nuu na e le na o Lotofaga. Fesili le gata i matai, fesili 21 years old. Na e tonu le lau tala le fai atu. Faitau selau ma selau i latou o loo i totonu, latou te le lagolagoina le Tamaitai Palemia. Not only that, latou te feita i le FAST. Latou te le taliaina le FAST. Latou te lagolagoina le HRPP. E sao lelei lau tala le fai atu. Ioe. Ioe. Ioe lena. E taua si mea lea ou te talanoa atu ai Samoa. Talanoa e le lelei le tatou silasila totoa i ai. O faipule, o i latou na ua agai mai faapea ona o le a? Fesiligia e le Tamaitai Palemia, e i ai se lape o lau taitaiga ua ala ai ona outou faapea. O le lape lea e tulimatai i i, o lea lava e aumai o moliaga ua le mafai e Laauli ona alu ese ma lona, ioe. A lea na tatou faalogologo uma, tautino ua ou talia le manaoga o le Tamaitai Palemia. A lea e sau mai luga. A o le tagata, so o se mea lava e te amataina Samoa, e te faanaunau, you don't want to let go. E a let go ua alu le taimi. Tele tupe, tele taimi ua alu ai. Ioe. E faavalevalea la le tagata na initiate ina mea ia, ae taumafai o ae isi tagata e pule sauā ma pule saunoa ai. Ioe. Lelei la na fai mai le fuafua, you have to have respect. E tatau ona respect le tagata na latou amata mea ia. A o le natura lea o tatou, ia mai lo totonu sue le lanu. Fia iloa. Ioe. Ae le se i silasila totoa. Ioe. Ioe. Tou te iloa. Sa matou galulue ma nisi o uso ma tuafafine, leva ona matou galulue mai. A e le i taitai faia se Vaega Faaupufai. Na matou galulue i lalo o le SSIG, ae na ou agai la i Niu Sila, ou te fono atu ai nei i Amerika. I'm one of the representatives from America, there's about three of us mai Amerika. Ioe. A o le taumafaiga lea, Lea la ua fai mai foi lea sa taitai i lena vaitaimi, talu ona tulai mai mea, pe le toe faaoso si a matou foi organization. But o lea ua tu le Malo, ua tuu atu le Malo e omai fai le mea sa, ioe, peitai, ua le logo lelei i le matou vaai. Ua le matagofie, toatele o supporters ia faatoa feosofi, faatoa feosofi nei lava i luga ina ua tu le Malo. O isi faatoa feosofi ina ua 2 tausaga talu, matou tagata e i ai lou tagata lea e tautala atu. Finauina mai le amataga. O lau tautua foi i totonu o le siufofoga o le taeao fou, e le i taitai tapenaina le FAST, o la e lava i le HRPP Laauli ma Fiame. A ua leva ona ou pesepese i mea ia. Ioe, tausaga lona 8 lenei, tautua le siufofoga o le taeao fou. E le fou. O le 8 foi lea o tausaga, talu ona pese atu le siufofoga o le taeao fou ia sui le Malo. A vai e le i fefe lava le siufofoga o le taeao fou. Mai lena taimi, o la e vevela le HRPP. Ioe. Ai la i ai. Ioe. Ae tusa foi po o a faaletonu o lo o tulai mai i le vaega taimi nei, e le faaitiitia ai le tautua a le tagata lenei e tautala atu. E palaai ai isi tagata ia i Samoa a ou fesili atu i ai po o a ni updates, ua le talanoa mai. Ioe. E le faapena le tautua a le tagata nei. Ioe. Ae faafofoga mai lau uo, o faanoanoa. Ioe. Po o fea fua i ai lau alu ese. Faafetai i le ta faiga uo, ma ou te le mafai ona ou alu ese, ou te alofa pea ia oe o le uo. A ia e iloa, o lau faaiuga e aafia ai tagata o lou atunuu, ma tagata e latalata ia te oe. Ioe. Taua ia o le faaiuga fai a le tagata, e fua i ina le upu alofa, your decision making. Minisita ia toatolu ua latou reject le manaomia o le Tamaitai Palemia. Tagata atamamai. Ou te le o fai atu ni tagata popoto, o tagata atamamai, atamai faale-Atua. Ea, e fua le latou tu ma tetee i tagata na tuua latou i luga o nofoa la e nonofo ai. Aua e mulimuli nei lava fai le tofiga a le Tamaitai Palemia, ae na muamua latou filifilia le Faatuatua i le Atua Samoa e fai ma vehicle, e fai ma taavale e tietie ai i totonu o Vaega Faaupufai a le atunuu. E le galo la ia latou. A o tagata foi ia na amata ai lava, ioe, fita e savavali, e o e a, e tauvalaau, e taumanuo i le atunuu. Ua ala, ua pai atu se miliona i lou itumalo. Ua pai atu se tupe faapena, e le i tupu muamua faapena i le atunuu. Pe le i uma atu le 3 miliona, pe le i uma atu le 4 miliona, pe le i oo atu le 5 miliona. But you have cash in hand for all your constituencies. Uma uma itumalo i le uluai miliona. Ioe. Taua a. Taua. O lau galuega tuitui lea ia te oe Samoa. Moomia le taitai e alofa ia Samoa. E le moomia se taitai e lelei sana polokiki. E tele ni ona faailoga. E avaga gofie i mea o le ola nei. E avaga gofie i tupe ma taavale. E le moomia se taitai faapena. E oo foi i itumalo. E i ai itumalo na ua gagana mai o le matou tofi e le faataua i se tofi Minisita, which is very true. Ae matou te moomia ia se faipule ma se minisita ma se taitai e tamomoe e fai a matou feau. E faia mea matou te manatu i ai e alolofa i le itumalo. Ewa. Ewa. Ia o lena. Ewa. A le la faaauau atu pea, faaauau atu pea ia le tulaga ia e pei ona faafofoga mai. Taui ma sui. O le mea lena ua lanu ai upufai ua leva, e le i faatoa tupu nei, o le mea ua leva. Ae o le faamoemoe lava ia, ia, e tau tata mai le moa o le ala, ia, ma tau faaseesea i luma le galuega. Afai lava ua oo i se tulaga foi lea i upufai ua le mafai ona faaauau le faigamalo, e i ai foi ia filifiliga e fai agai i ai i lena tulaga. Ae mo le taimi lenei, e fia fai atu lava lau, ma le mea foi o lea ua sui ai lau Kapeneta, taua le faatuatuaga. O le a le puupuu, o le a le umi ou te palemia ai, ou te manaomia lava se Kapeneta, aua o le Kapeneta e faafoea le galuega. Lau Afioga i le isi Minisita e toatolu lea ua faamalolo nei. O le a le faatuatua lau Afioga i latou ua fai lau faaiuga faaluta? Ua le toe lagolagoina oe e avea ma Palemia. E faigofie lava le fesili, o tumau ia oe ia lou faatuatuaga ia te au. But it's not one way. Ou te vaai foi au ia, o tumau lou faatuatuaga i le Minisita lea. A o le mea lena na ou manao ai, e le i faia le matou talanoaga foi lea faapea faalauaitele. Na ou manao e faafesagai lelei lava, e pei foi ona ma faafesagai ma Laauli. E le o se mea foi lele faapea e uunaia ai le finagalo o le i le faalogo mai i tala ia e fai. But when it comes to confidence, ia au lava ia se taitai, I need to know that. Jack. Vaiaso la nei fono le Palemene le taua i ai Palemene pe a faapea e fai se palota le le faatautoina. E i ai se tulaga foi te silasila ai lau Afioga e ono lagolagoina le faaauau pea o lou tofiga o Palemia e le Itu Agai. Ia, vaai. O le a le mea tatou te le faatali e vaai po o le a le mea e tupu i le aso 10. E le mafai ona ou faamatala po o a tala a isi tagata e fai. Na o lau au lava tala. O lea ou te malamalama lelei i le Tulafono o avanoa la e i ai i le Palemia. Faafetai mo le avanoa. O lau fesili faamolemole lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le matau i le taimi lenei, a uma ona aumai lau faasilasilaga, aumai le faasilasilaga a Laauli. O lau fesili, tusa, ua vaeluaina le Tulafono Faaupufai, ae po o malepe foi i le tulaga o lo o i ai i le taimi lenei e taatia ai gasegase le galuega. Ia, o le a e fesili mai nei ia te au, ta te vaai po o a foliga o le mataupu. E i ai lava le faasalalauga a Laauli na ave i le amataga mai lava o le mea lea. O lea i luga o matou lava pages. Ia, o i tatou te malepe ai. Ae matou te le feiloai. So, o le mea ou te o i tonu lava la. E moomia le saili o le mea lea. E moomia le saili o le mea lea. Leaga e a, leaga lea la ua aumai i luga i i, o i tonu lava tatou te malepe ai. Tala Laauli. Laauli said it. A le molimau uma tagata. But o lea la e aumai i luga, kava mai i luga o le sia lea faaupuga, i luga o makou lava pages. O a pages? E ni kou pages e le i fast ma e le iloa e matou supporters. O a kou pages ia ua faasalalau e Laauli le mea lea o i a kou ke malepelepe. Longa uiga ua uma na fai le tala muamua lea. Le lelei lava na faalogologo Samoa. Leaga e mafai foi la ona tatou tilotilo i le upu lea ua faaaoga i i e le tatou taitai. Se o fesili ala ia Laauli, Laauli a o e faafogafoga mai, na e lafoa se upu faapea? Ali Laauli, na e lafoa se upu faapea, o i lava e malepe ai le Vaega Faaupufai. Na i ai sau lafoga faapea. Oi a mai o mai e fai le Vaega Faaupufai na toe talafo lea o saunoaga faapea. Na i ai se upu faapea. Le vaai le taua o le mea lea. E leaga e tatau ona faafofoga i ai le tatou atunuu. E tatau ona faalogologo i ai le tatou atunuu. O ai la lea ua ona create ina le tala lea. E sao alii Laauli. E sao lau afioga. E sao Fiame i o lau na lafoa se lafoga faapea. Leaga ou te le i faalogo i ai i au saunoaga ina uma atu nei. Ou te le iloa foi la po o le a, e i ai se tou pages e iloa tagata. Afai o lena, lea na faailoa mai, pe sao le tala lea. If not, lelei la na faasao le tala lea. Lelei na faasao le tala lea. Ioe. Leaga e le logo malie sole, e le logo malie lau faalogo. E le logo malie le faalogologo a le tatou atunuu. Ua outou faafofoga la outou i mea ia. E emo ane lava le mea, e sue lava. Lea ua fesili sao atu i ai ia fesili na fai atu i ai. O le a le tulaga pe a faapenei tou te o atu i le vaiaso le fono, a? Ia na. E fealofa'i solo le tala. E fealofa'i solo le tala. Outou iloa. Fealofa'i solo le tala. E i ai le taimi e tau mai le lana tali na le isi ana tali na fai mai, fai mai i, ua ou regret. Ae faafofoga pea, usi mai le faafofoga. Tasi le tagata ma ana gaoioiga o aafiaga ia ua oo mai ia te ia, ae te i lava ua tupu ai le mea lea. Ia te au la ia mo tagata e i ai mafaufau, o le a le ituaiga faiga lea e fai ai le mea lea? A, mo le faipule, o i lea e fai lana fetuunaiga o oi lea, a. Ia, ou te le fia tautala foi, o le tagata ma lana filifiliga. Ia, masalo o le isi vaega lena lea o le a alu atu i ai le faasologa. Afai e ia oe lau Afioga ia le numera, o le a le tulaga e ono i ai le fonotaga e ono faataape loa le Palemene ae fai se election pe o le a le pe fai se coalition ma le isi vaega. Ia malie lou finagalo, se i oo atu i ai. Lula. E le o se fai mageta foi le iloa po o le a le mea le latou. Faafetai lava i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea lava ua fesili, ma faafesili atu lava i le mataupu lea i le faatuatuaga. O sili sao lava lau Afioga, o lau faaiuga lea na fai ananafi i le faatalanoaga o Minisita ia ua faamalolo. Na base i luga o lou le toe faatuatuaina ona o le tulaga o i ai i le taimi lenei, pe na base i luga ona o latou ia na saini le tusi lea o lo o saini ai lau Afioga. Ia, o mea uma lava na, a o le issue lava ia, ua mapuga ona o le mataupu lea ia Laauli, a, lea la ua i ai lagona malolosi o tagata, a. So e faigofie lava, a, tumau pea lou faatuatuaina o au, pe leai, ia, tali mai, faamalie mai e leai, ia ua faamalie foi i ai, a. Tau. Lau Afioga, o lea o le ua i se tasi o Minisita le maua le lui lau faaiuga, o le a sou finagalo? Ia, vaai, o Samoa o le atunuu saoloto. E le faapea foi ou te alo tamala i nei mea. E fai o le fesili o le faatuatuaina e le faigofie mo se taitai. A, lua, o le tauaveina o le tofi Minisita, e le o se mea faatauvaa foi. Tolu, la e i ai ia Tulafono e fai ai. Ma e tau ina ou faapea atu i le lui lea e aumai, o le tofiga lava o Minisita, tasi lava le tagata e tuu i ai i lalo o le Tulafono, o le Palemia. Ma e le faapea se galuega foi lea faakonekarate A o le taimi ua e le manao ai, na negotiate lea po o le a le, o a ou penefiti, o a mea e fai i lou totogi, o a ni mafuaaga lea e pule ai oe, e le o le mea lena. Ma e foi lea ina ua momoli atu ia le tusi a le Minisita lea, o lea pei ua ou tilotilo atu, pei e le i oo lona mafaufau o le a avea le fesili o le faatuatuaina ma se mea e aveese ai ia. O lona manatu, o le saolotoga o lona manatu, e le lagolagoina, e le tatau ona afaina ai lona. That's how I read. Well, of course it affects le galuega. O le a le aoga ma te toe faafesagai ai, ae leai sona faatuatuaga ia te au. How do you feel knowing that, you know, so close to the elections, as a leader, knowing that your party is divided in terms of support at the moment? Well, I feel regret. I le mea e i ai ia fuafuaga ia e tapena atu i ai. Toe teuteuga o Tulafono o le Faamasinoga. Ia. O O le bottom line o nei mea uma Samoa, le mea lea lea e fai atu ai o le tagata e moni lona alofa ia Samoa, e aveese uma nisi mea a ia sustain le faamoemoe na mafua ai ona tulai mai. Ioe. Lea la na tatou silasila la outou Samoa, lea na feeseeseai afioaga, ioe, Afega ma Leauvaa, i lalo o le Tulafono lea. Ioe, e tele o isi mau mea, ioe, faaleagaina le Tulafono, le poloketi lea, ma le tele o mea na tuu, ioe, a o le i uma le nofoaiga. Ua nei, fea ua fai i ai le 2/3. Ana o se tagata la e tu, e mausali lana leader, e mamafaufau ia Samoa, taoto a nisi mea, se i fai mulimuli, se i faataunuu o latou tiute ma faiva na valaauina ai latou Samoa. Aua, le a le mea o lo o tulai mai? E le o kea i le mea lena. Lea la e mafua ona fai mai, ua i ai le mea e tau o le a? Regret. Se i faamatala e oe i au a upu. Faafefea ona e faamatalaina le upu regret i le faa-Samoa, lau gagana faa-Samoa. Ua i ai le mea e tau o le toe fetuunai, ua i ai le mea e tau o le second thought. Ua le a le mea, e ala ona tupu le mea e tau o le second thought. Ua i ai le mea e tau o le salamo. Ua sese le faaiuga. Ua tou talitonu la i le mea lea e fai atu ai. Ua ana faapea, e faapea mai e leai e lo, a leaga la ua mautinoa. Ua aumai sao le tala. Ua i ai le mea e tau o le toe fetuunai ane, ua sasi. Ua tou talitonu la outou i le tala lea e fai atu. E le mafai na tu faamauga se tagata i ni ona lava lagona ma ni ona iloa. Aisea? Ia lea ua toe gagana, regret. Sese le faaiuga na fai. Ioe. A toe vaai nei ua fesili sao mai faafefea, le a lau afioga i le Taitai o le Malo? Le a sou finagalo i mea na atofaina e faataunuuina, a o lea ua tulai mai le mea lea, a o lea e le i tini lau o le faamoemoe. Le a sou finagalo? Regret. Masaa le ipuvai. E le mafai ona tatou toe aoaoina. Ioe. Le mafai na tatou toe aoaoina ituaiga tali faapea, ituaiga talanoa ia. Ioe. E aumai le regret e tau, le a la le mea lea o le a fai nei i le mea na taumafai Samoa e toe faafoi, aua e mafai ona aumai liliu i le isi vaega, tau ai foi le i faapea o le finagalo lea o le Atua. O le a le finagalo o le Atua? Ia aua ne i toe suia le Tulafono lea na fai i le 2020. Aua o tatou upu na ma tala. E alu alu lava tatou e toso toso lava toso o le finagalo lea o le Atua. Even though e le o le finagalo lea o le Atua, lea o le a nofo lava tatou ma lolou mai le mea. A lea tatou te matamata uma ma tatou vaavaai i mea na tutupu mai i ia afioaga, e le talafeagai ma e le sao. E afua i le a? E afua i le Tulafono lea na to pelau i le 2020. Lea na taumafai nei e saili fofo o mea ia, ua a nei? Fanafanau, fanafanau, fanafanau a sailele ma lana vaega. Mea lea. Ioe. Le a agi lea tatou mea la fai. Ioe. Agi le tatou mea la fai. E oo mai nei foi le isi au vaega faapea sa siisii siisii e le alii lea. E le mafai ona ou natia le lagona pe afai e a, e sasi le tagata i lona soifua taitai, le ola fetuunai. Mo le ola fua i luma, fua i tua, po o sao le mea lea o le a fai. Ia o lena. Le mea tonu lava lena na ou fai atu ai Samoa. Le a le tala lea ua aumai? Ua regret. Ua i ai ona toe lagona mulimuli ane, ua le aoga. Ua le aoga. Leaga pe fai mai o Laauli, pe fai mai o Minisita, as a good leader, na te faia le decision e iloa ai le mea e tau o le alofa ia Samoa. Ioe. So o se tagata taitai lelei ma le alofa, lea lava ou te fai atu lau mea taua na maua i le atunuu nei. As a good leader, fight upwards, not downwards. Ioe. A alu atu loa i luga o le Palemia, e leai se isi e agai i luga, pe te agai i le Ao o le Malo, a leai loa, tatalo i le Atua e foai atu ia te oe. Pau lava na mea i luga atu oe. Aumai le mafaufauga lelei, aumai le mafaufauga. Pe a faapea lava la o le tagata o le Atua, e avatu ia te oe le mafaufauga sao. Vaai mea na i le atunuu e le i faataunuuina. E le tatau na faapea le Malo o lo o i lalo o lau taitaiga, a o lo o taoto mai galuega e tatau ona fai mo le for the sake of your people. Not just e faamalie lou manao, faamalie le manao o tagata. Not you. Ioe. Not you. You don't have to fight downwards to Laauli and them because they under your supervision. But you got to fight up. O le a la se mea ke fight up ai? Fight la Tulafono. Tulafono i luga atu oe. Le a le sao o le Tulafono lea na ou i ai? O a mea o le Tulafono ou te le i faia? Then look at yourself. Pe sao le mea lea ua e fight i luga. Who else? Where else you can fight to? The law. E fesili le Tulafono, pe na sao po o paleni Tulafono mai le amataga. Na faamatala atu lea ia te oe, o, e le i ai la e tele mea ia ou te le i faatinoina na sao na fai e lau faaiuga. And why this person here? Why all of a sudden iu mea uma i lea tagata? Because somebody talks to you every day. Somebody is poking you. Eneene atu oe, tuitui atu oe. Remind you about the what? Deeds of settlement. Ia po o le harmony agreement, whatever. We don't know. Only you guys know about the harmony agreement. Pau le mea na, na, na oo mai ia Samoa, totofu uma outou i le mea tau o le a? Falepuipui, ma le a? Ma le le agavaa outou tofi faipule ma taitai o le Malo. Pe ana leai le mea lea, o le a le mea? Harmony agreement. Faapulou e le harmony agreement le mea lea, rule of law. Aua lea tagata tulituli apu, tutuli apu lea tagata. Le sue le tagata na oti ai, ae sue i mea o tala faatupu. Faafefea na tupu ia mea? Le o e sue le tagata na oti ai le tagata, ae mai sue mea o ai na faatupua le tala, o ai na faia lea mea. E sao i lau tou vaai le mea lena. E sao. Ia. Ioe. O le a fa le tatou atunuu. Avatu le mea tau o le eyewitness, a la e falepuipui lava e oo mai le taimi nei. O. O a fa outou ae manumalo le tama lea i le faamasinoga? O a isi tala a le tatou atunuu? O a isi tala a le tatou Malo? O a isi tala a leoleo? O le a sau tala lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le atunuu? Leva na gugu le tatou faigamalo. Leva i le case lea. Tuai oo mai me. Se i o tatou tilotilo Samoa, o fea tonu le amiotonu o mea ia. Ioe. A lea ou te fai atu, a ua fail leoleo le sailiga o mea ia, Kapeneta e i luga atu o leoleo. Ioe. Oso mai le Kapeneta i fai le faaiuga o le a? Aumai ni FBI, avatu ni FBI i Amerika. E mea lea fai le teine o Tusi, le teine Amerika lea, le teine Samoa. Le teine Samoa, le teine o Kapa Tulsi. O le teine lea, lea ua filifilia e Trump, e na te lead ina mea tau CIA, mea tau suesuega, investigation, le atunuu lea o Amerika. A o le Samoa le teine. If I were you, fia me ma le tou malo o lo o nei, saili mai le teine lea. Saili mai le teine lea. Avatu le FBI i Amerika. Avatu e sailia mea na i totonu o le atunuu. Aua o le Samoa le teine tonu lava le ua vaaia vaega tetele ia o le atunuu lenei. Le ua filifilia i ai e Donald Trump ia le teine lea, le alo o le atunuu. A o le teine lea, o lona aunty lea na fasioti mai Samoa. Tuafafine o lona tamā. Le teine lea ua filifilia e Donald Trump. O le teine lea, o lona tamā, o lona tuafafine lea na fasioti mai Samoa. Ioe. Ua outou silasila la outou Samoa i mea e faia. A aumai i se feau i le teine lea, o lona aunty le teine lea na fasiotia mai i Vaivase-uta. Lona aunty. Tuafafine o lona tamā. Ae silasila outou Samoa. O ai na muamua gagana i mea ia? Tuilaepa. O faalogologo i ai i lana leitio lea i Ausetalia. Na aumai a toeaina, fai mai ia, fesili na e involve i le mea lea. I le oti o le teine lea. Vaai oe lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le a mea e te le silasila totoa i vaega uma o nei mea. O le tagata na i luga ma faaleaga oe, lena ua e toe agai i ai. O le a le nofo lelei o Samoa i ituaiga mea ia? O le maliu o le teine lea, na muamua i luga o le leitio lea ma Tuilaepa. E faaleagaina, ae tau ai lou suafa. Ua e malamalama la oe lau Afioga i le Tamaitai Palemia i mea ia. Ia, saili mai la le teine lea. Le faatuatua i le Atua Samoa. Vaai po o le a se mea, saili mai i le teine lea. Tulsi Gabbard. Ioe, fesili mai le teine lea. O le teine lea ua tofia le atunuu lenei ina te e head i ai mea tau sailiga, mea lililo, mea faapea, mea tau fasioti tagata. Aapa mai loa i le teine lea. Aisea, o lona aunty na ia lea na fasiotia mai le tatou atunuu. Ioe. Tuafafine o lona tamā. O le teine lea ua filifilia matautia le mea lea ua tuu i ai le alo o le atunuu. O le a le mea tou te le aapa mai loa i le teine lea? A ua palasi atu loa tama sese i inei, na ala ona tatou vaai lea i ai Samoa. Fesili mai i le teine lea, fesili mai i ai. O le a sana fesoasoani, especially o lona aunty lea na fasioti mai totonu o le tatou atunuu. Ia ua ala. Fesili mai i ai. Fesili mai i ai faamolemole. Fesili mai i ai. La avatu le vaega mulimuli lea. La tatou e faalogologo tasi ai i ai. Ia, ona tatou Tapenaga o mea o faiga palota, ia o le toe fetuunaiga o Matagaluega. I mean, so, you know, I feel regret. Ua, e, a faapea e i ai se pefea, o le a le mafai ona faaauau le polokalame lea. But o mea ua tutupu, you know, ma e tasi lava le mea e tonu ai foi i lou mafaufau, pe a o le fua foi lea e aumai ia te au, po o le a lau au gaoioiga e fai pe a oo atu i tai i le Palemene. Foi lea i le itu foi lea pe ou te manao foi lea foi lea e toe avatu foi i le Malo se tulaga faaletonu, pei foi lea na tatou o mai ai i le maea o le palota. Do I want to put the country through something like that? Foi lea i le taumafaiga e faaauau. Aua pe faaauau, e le lelei lava. I mean, we might make deals, we might do this, we might do that, but e le gatia o le a i ai lava ia faiga foi lea i totonu o le lio o upufai ma faipule. So, o le a ou te mataituina, foi lea, pe o le a la options e tatau ona ou vaai i ai. A o le mea lava lea e avatu ai pea pei ona aumai i lau faasalalauga, foi lea, o mea tutupu, a o le a i ai lava lau mea e faagasolo ai. O le tele lava la e pau mai i le vasega o faipule, ia tuu mai pea i le vasega o faipule e fai e matou le faaiuga. Lau Afioga o le fesili e tasi. Matau mai le atunuu o lea ua va le fogavaa i lo outou Vaega Faaupufai lea e tu i le foe. Silasila mai foi le atunuu i ou tutusa, tulou lau Afioga, o lo outou itupa o le pae ma le auli e mafola, tulou ia vaega uma. O i se tofa i lau Afioga e teu le lotoifale o le Vaega Faaupufai lea matau mai le atunuu. Ou te le iloa po o le a ituaiga teu e teu ai. Ia. Pe a faapea. Manaia tonu lava le mea lea, lea ua oo i ai le fesili lea. O le fesili lea na fai mai e le media, lea ua va le fogavaa i le Vaega Faaupufai. Ae o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e taulagi o oe o le pae ma le auli. E faasino i le a? Tamaitai. E le i ai sou finagalo e toe teuteu ala o mea ma toe se i vaai. A o le a la la outou faafofoga Samoa i le tali? Le a la le tatou faafofoga, le a la outou faafogafoga i le tali lea ua aumai? Outou silasila la outou i ai. Outou silasila la outou i ai. Aisea? E maualuga le mafaufau. E le fia alu ifo i lalo. Na te le iloa le mea e tau o le a? O ia o le pae ma le auli. A lea ua fai mai le tali, ou te le iloa po o le a le mea o le a fai i ai. Le iloa faapefea? Seia vagana le tagata e le mafuta i le Atua, na te le iloa. But o lea ou te fai atu, a good leader always fight upwards, not downwards. That's a good leader. O le faleaoga lena ua maua i le atunuu lenei. Ioe. E te finau i luga mo tagata o lo o i lalo o ou apaau. E te le e suki atu loa e le Tulafono, e faasaga mai loa attack le tagata. E te finau i le Tulafono, pe a faapea e leai se isi i luga atu, pe o le Ao o le Malo la i luga, then finau, fai se tala i le Ao o le Malo. O ai i luga atu o oe? Fesili i le Ao o le Malo. O le a lau silasila i le Ao o le Malo? A leai le fesili i le Tulafono. Na faafefea ona tulai mai ia Toeolesulusulu Cedric i le mea lea? Lea ua ou toe faaaogaina e fai ma au Minisita, a na sa falepuipuna loka. Ua commit lona solitulafono. Tulafono o le a le tala i le mea lea? Faafefea ona tali e au le mea lea i le mea lea? A o le a le tali lea ua e faalogo i ai? Le mafai, ou te le iloa po o le a le mea o le a fai. As a leader. Ia, ua ta lou taimi. Ua lava foi i ma lau tautua mo oe. Samoa le atunuu pele. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, I'm so upset. Ae le aveesea ai lou faaaloalo i lau Afioga. Ioe. Lau Afioga Laauli, lau Afioga le Minisita Avea, ia lau susuga i le Laauli a le Malietoa, e le i ai se ata e te lua nonofo i lalo ma toe soalaupule mea ia. For the sake of us citizens of our Samoa. Se isi a o se isi. Talofa e i lo lua sa seelua, le peti e Tuilaepa. Le peti e Tuilaepa. Ua lava upu ma utala. Ua lea o lau tala. If you are a good leader, fight upwards, not downwards. Manuia tele Samoa. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Mo le taimi nei, manuia tele oe Samoa. Soifua ma ia manuia. No tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. O le a o te. Asa Eli pulai beleti Ei halo mai samo Tia ele ele E mana tua vai pea Le au pase Oh, I never will forget you. Oh, I never will forget you. Te fa'afogafoga mai Samoa Te fai atu o lau fatusa Te ole Susana So solo i nau Ai whapea lau pele ai Samoa Oh, I never will forget you. Samoa Oh, I never will forget you. Samoa.